So I just wanted to explain a bit why we organized this exhibition, and I want to thank Boris, the organization. So we squeezed into a festival that is already existing, and I will leave Boris and maybe Nicolas to make the link between the two events. Because we just published, or I don't know what's the proper word for it, the new Belgian passport in February. And there is something peculiar about this passport that was launched by our Deputy Prime Minister and Minister of Foreign Affairs, Sophie Wilmès, end of Jan. It has comics on every single one of its pages. And of course, starting with Destination Moon, Tintin's probably his most famous one. But why is that? Of course, it's because the very important role that comics plays in the Belgian culture. So it's, of course, also a more secure passport. The first function of this passport is to travel, and Belgium is proud to say that we have one of the most secure passports in the world. But we didn't have yet one of the coolest one, which is what one of the media said about it recently. So, of course, all the characters that are inside have a link with Belgium. I can go through it, but you can go through it in the exhibition. And what you see here, you see, for example, here, Moulin Sarr and Tintin, or Marsupilami on one of the pages. What you will see in the frames is actually this page, but also the UV one. And actually, the UV one is the full drawing that you never see when you have your own passport. And so that's also what the exhibition is about. So that's what we wanted to portray, make the link between the Belgian culture, where really we have, I don't know if probably all of you know, I don't know, but we have a museum of comics in Brussels. We have several museums designated to one special author also that you can find in Belgium. There is a museum for Hergé, for example. So that's it. So we also have a very strong link with the Smurfs that have not only helped us promote Belgium, but also played a role in the promotion of the SDG goals. We had a whole campaign with the Smurfs. So that's just a few recent examples. Just maybe for the ones that I didn't talk about, well, I'm not sure we need to detail. I think it's better you just see them on the exhibition, the different characters. Some are more international, some are more national characters that maybe you're not familiar with. But the idea was to represent Belgium as a whole. And to travel with them. So I will leave it to that. And maybe we have the chance to have in Thailand the best experts on comics that I personally know, but which also published recently this book on Thai comics, the history of Thai comics. And I think you can maybe say a word about the link between the two. As we are in Thailand. Yes, hi everyone, Sawadee-krap. So my name is Nicolas Verstappen. I'm a lecturer at Chulalongkorn University, where I'm teaching art and communication studies. And so I wrote a book, The Art of Thai Comics, which is the history of Thai comics over a century. But there are actually a lot of links between Thai comics and Belgian comics. Is it in terms of style? This is a favorite panel by Hergé. Hergé was really proud of that panel from the craft with the dog
close, where you can see that the movement is being allocated over different characters. Something we find also in Thai comics. This is from Junction, where we have like the same system that is being used right here. So this is from my presentation from later on today, and so I will scroll quickly. Oh yes, of course. I will scroll quickly, and there was also in the late 1950s and for 20 years the publication of Belgian comics in Thailand. They were published by Verstappen magazine, which was educational magazine and comics magazine published by priests, French and Belgian priests who had settled in Bangkok. And they thought that to reach young audience and readership, they would translate Belgian comics into Thai. And so here you have an amazing example of a Tintin cover that is redrawn by a Thai artist in 1962 in a completely surprising style here, for instance. And there were other books, and this is not one, it's not a famous Belgian comics, it's one of the most beautiful. It's the Aventure of Corentin by that you can see here. And it was translated in Thai version. So here you have the Corentin Adventure, Belgian comics translated in Thai in the 1960s. And this is a beautiful cover that was painted by a Thai artist based on one of the panels. And you can see that he turned the tiger in a more local tiger with larger stripes. And then there will be, this is the complete history of Thai comics. There will be later on an important artist, Rong Prapasanobon, who will launch a magazine that is a cartoon, the Chayapruk cartoon. And he actually went to study in Europe for 2 years. He was sent by the Thai publisher in Europe to learn about European comics and European children books. And he thought, oh, we need to do the same. And Chayapruk Cartoon is going to become the most successful Thai comics magazine for children. And you can see, this is a page by Rong Prapasanobon, that he was actually inspired by a French comics, which is Asterix and Obelix. So he would borrow some elements. But he will also, this is another page by Prapasanobon, the Smurfs. Here you can see the Smurf and the Krakukas. So he actually borrowed these elements, the characters that he discovered in Europe, and he will import them in Thailand. This is 1980, and he will make his own version of the Smurfs and the Krakukas and the Flagada from a French artist. And as the ambassador mentioned, so you can see in the exhibition the Smurf, and this is the UV version of the passport. And so it's really interesting to see how there is a link between Belgian comics and Thai comics, because comics travel fast. Even if you don't understand the stories, you can be inspired by the art, and it's really immediate. So you see the pages and you thought, oh, that's a nice idea, that's a good design. And even without understanding the language, you can be inspired by artists from all around the world. And that's something we discovered in comics. It's how fast there was a spread, a cultural spread of styles, character design, and so on around the world. And that would be it for my short presentation. Thank you very much. And thank you, Boris, for organizing this festival again. Thank you. You want to say words? I think we started small and we go bigger and bigger. And of course, we have to let the organizer give a bit of a context on where we place this little part. Okay.
Thank you, everyone. My name is Boris. My artist name is Sketchman Boris. And well, basically, the idea is to tell people that there is a rich artistic talent in comics art in Thailand. And Nicolas was a big part of that. When I discovered Nicolas, I couldn't believe there was someone who knew who taught comics in Bangkok. It made me so happy. And I would like to thank the Belgian embassy for, joining us and helping us make this happen. So the idea is to basically gather artists and showcase their art and just say that we are here. Just to, and hopefully inspire more people and children to make comics and develop the art. And so you will see the exhibition. So you'll see different artists with their bio and their artwork next to it. And of course, some of the artists are actually here at the booth. So I highly recommend you talking about them, buy books from them. That's how you support artists. And this is why we do conventions. It's to support artists and the art form. So please do that. Please spread the word. And this is just the beginning. We will do this. My passion and my ambition is to do this better every year. And yeah, so that's what I wanted to say. And as I said, I'll also be having my book, Counting Sheep, which I self-published. Yes, so long live comics. Yes. And I would just like to take the time to thank Junction, our sponsors, the Embassy of Belgium, and Sakura, who has a shop here. And I would like to introduce, so please welcome Nicolas Verstappen. Thank you. Which took me 5 years to create because there was almost nothing about the topic. ค่ะคุณนิโคลัสเป็นนักวิชาการด้านคอมิกโดยเฉพาะนะคะซึ่งเขาได้เขียนหนังสือเล่มสีแดงๆที่เราเห็นอันนี้ชื่อการ์ตูนไทยซึ่งในฐานะคนไทยรู้สึกว่าก็แอบเขินนิดนึงว่าโอเคคนที่มารวบรวมประวัติศาสตร์ทั้งหมดให้เราคือคนที่ไม่ใช่คนไทยนะคะแต่ว่าในนี้มีทุกอย่างที่เขาพยายามจะหาได้ตั้งแต่ต้นซึ่งวันนี้มันก็ได้มามีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะใน presentation นี้แล้วก็ใน exhibition นี้ค่ะ Thank you. Okay, so what I've been trying to do, and the first step was to try to map the history of Thai comics and to find as many sources as I could, do interviews and go through newspaper archives from the Thai National Library. And this was the result, which is trying to gather the history of Thai comics, a century of Thai comics. Starting with mostly the 1930s with Sawas Jutarap and Sensitive. And then there will be two main schools. One is realist comics, so using a realist style here at the top. And there will be more cartoony style or semi-realist style that is here at the bottom. อันนี้เป็นแมปในการรีเสิร์ชของคุณนิโคลัสนะคะเริ่มจากตั้งแต่1930มาจนถึงต้นปี2000ซึ่งสีเข้มๆที่เราเห็นข้างบนคือสไตล์ที่เป็นเรียลลิสติกเลยดูเหมือนพยายามวาดให้เหมือนแล้วส่วนข้างล่างมาสีอ่อนๆจะเป็นลักษณะการ์ตูนมากขึ้นมีการตัดทอนดูเป็นการ์ตูนที่เราเห็นในสมัยนี้ค่ะ So the very first comics in Thailand we are aware of at this point is coming from 1907. I gave you the Buddhist date too, so it's in Buddhist era 2450 year. So it's 1907. It was still called Siam and not Thailand. And they were actually woodcut comic strips that we don't know the name of the authors, the creators were not credited in these early comics. And they would use panels in woodcut
and some text at the top. Here, a conversation between a kid and a crocodile who is going to eat the child, but the child will be able to escape thanks to an umbrella. And we have a really sad crocodile crying at the end of the story. ค่ะอันนี้น่าจะเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่คุณนิโคลัสจะหาได้ก็คือตั้งแต่ปี 1907 ซึ่งยังเป็นสยามอยู่นะคะแล้วก็ในการที่จะผลิตซ้ำเยอะๆมันไม่ใช่การวาดทุกอันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาเลยใช้วูดบล็อกวูดคัตในการที่จะทำให้เกิดหลายๆแผ่นขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องวาดทุกครั้งนะคะซึ่งก็มาในลักษณะคอมิกสตริปเลยคือเป็นช่องๆเป็นการ์ตูน4ช่องจบซึ่งในประเทศไทยมันในยุคนั้นก็เป็นยุคแรกเริ่มเลยว่าเราเอามาจากประเทศทางฝั่งยุโรปนะคะ The real development of Thai comics will be propelled by a king, a Thai king, because King Vajirabhut, Rama VI, if I'm not mistaken, Rama VI, will study in England, and in England he will discover British cartoons. And King Rama VI was really interested of using cartoons for propaganda, because in Britain and France, cartoons were used for propaganda, politics, and like here it's showing the French wolf trying to cross the Mekong to attack the Siamese lamb. So they were highly political, and King Vajirabhut Rama VI will say, oh, that's an interesting medium, and he will become a cartoonist himself. It's one of the only time, I think it's the only instance I know of a king being actually a cartoonist, and he will start mocking his own minister. So here he's drawing the Ministry of Railroad, and he's making fun of his own minister. He could do that because he was the king, and he would also create drawings without outlines, which is called the missing line technique, the Sen-Cat technique, for instance, and he will promote comics in his Royal Gazette, which is the Duzit Samit Gazette, where he will invite aristocrats to create short comics and cartoons. อันนี้น่าจะเป็นสิ่งใหม่ที่คนไทยอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนคือรัชกาลที่6ของเรารู้อยู่แล้วว่าท่านชอบศิลปะท่านชอบกวีแล้วหนึ่งในนั้นที่เขาคิดว่าเฮ้ยมันน่าสนใจน่าจะเอามาใช้ในการสื่อสารกับคนในประเทศได้ก็คือคอมิกส์เพราะว่าเขารู้สึกว่ามันเสพง่ายแล้วก็มันสามารถเอามาใช้เป็นอุปกรณ์ไม่อยากเรียกว่าเครื่องมือนะอุปกรณ์ทางการเมืองได้เพราะว่าในยุคนั้นก็มีเรื่องของฝรั่งเข้ามาต่างๆแล้วเขาเองก็เป็นคนที่วาดการ์ตูนเองด้วยเห็นได้จากงานอาร์ตเวิร์ก2ชิ้นอันนี้นะคะชิ้นนี้มีการแซวข้าราชการด้วยกันเองซึ่งก็สามารถแซวได้เพราะว่าก็เขาใหญ่สุดนะเนาะก็ Ministry of Railway yeah คมนาคมการรถไฟผู้ว่าการรถไฟณสมัยนั้นไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรก็ท่านก็วาดการ์ตูนแซวนะคะแล้วก็เทคนิคอันนี้คือวาดรูปขึ้นมาโดยที่ไม่มีเอาท์ไลน์ใช้ชื่อเทคนิคว่า What is the name of the technique again? Sen-Cat in Thai, but I don't know how it's missing line. เส้นขาด Sen-Cat. Sorry for my เทคนิคเส้นขาดคือแบบมีแต่ข้างในแล้วไม่มีข้างนอกแล้วก็เหมือนกับให้เดาเองว่าอันนี้มันคือคาแรคเตอร์ของใครนะสร้างลูกเล่นสร้างความสนุกในการใช้คอมิก Thank you. And so there is part of what is called the Civilai project. So the idea is that Siam was surrounded by the British coming from Burma and the French invading Cambodia and Laos. And so Siam, in order to stop this invasion, will use what we call the Civilai process. The idea is that they say, okay, the French are invading us because they want to bring civilization. That's what they claim. So we are going to self-civilize ourselves,
and we are going to invite Italian artists to change all the art from Thailand and Siam so that we look civilized. And when the French arrive, we can say, no, we don't need civilization. We have it already. Look, everything is Italian, neoclassic, Renaissance style, so we don't need your civilization. กลยุทธ์สงครามสมัยนั้นก็คืออยากจะได้ประเทศเขาแหละแต่ใช่ให้เหตุผลว่าฉันต้องการทำให้เธอมีความเจริญมากขึ้นมีความ civilized เพราะฉะนั้นฉันก็เลยจะมาบุกเธอนะจ๊ะแต่ทีนี้เทคนิคของผู้นำของเราในยุคนั้นก็คือเอาศิลปินอิตาเลียนเข้ามาแล้วก็สร้างตึกรามบ้านช่องแต่งตัวมีการนำเสนอสื่อในลักษณะที่ดู civilized อย่างที่เขาฝรั่งเศสบอกเพราะเพื่อฝรั่งเศสเข้ามาจะได้บอกว่าคือ civilized แล้วนะอันนี้คือทำแล้วฉันไม่ได้ต้องการความ civilized จากเธอมากไปกว่านี้ And that's why they will make a mix, so they will try to keep the Siamese narratives, the Siamese tales, folk tales, literature, but then they will borrow formal style, so it will look Italian, so they will borrow the techniques, but they will keep the culture, the Thai culture intact beneath. แล้วอันนี้อาจจะเป็นที่มาของว่าทำไมการ์ตูนไทยถึงมีแต่เรื่องโฟล์คเทลมีแต่เรื่องการ์ตูนพื้นบ้านเพราะว่าเขาต้องการให้มันยังมีความผสมกันอยู่เป็นไทยสไตล์เลยคือเรารับเพื่อนมาแล้วกลายทำให้เพื่อนเป็นเราโดยการแบบฉันไม่ได้จะเล่าเรื่องแบบที่เธอเล่าฉันเล่าเรื่องแบบที่ฉันเล่าแต่ฉันใช้เทคนิคของเธอในการเล่าค่ะ So the King Rama VI will also organize contests nationwide, and they will ask any Siamese to actually participate in the context and send their cartoons. And that will lead to the first generation of Siamese cartoonists. So the cartoonist who would won these contests would become the first political cartoonist from Siam. มีการประกวดวาดการ์ตูนเกิดขึ้นนะคะว่าแบบส่งคอมิกสตริปของเธอมาแล้วถ้าเกิดเรื่องไหนโดนใจสไตล์ของใครโดนใจก็จะมาเป็นนักเขียนหลักในการทำสื่อให้รัฐบาลประมาณนั้น And so there will be really challenging cartoonists who will make comics against the monarchy, against the absolute monarchy. This is before the 1932 revolution. So there will be cartoonists who will make comments about the king, the absolute monarchy, about the corruption. This is a autobiographical comics. This is the artist himself, Sem Sumanan, who is attacked by the tiger of gambling. And this is because Sem Sumanan made a piece saying that the Siamese police was being corrupted by gamblers, and he will be attacked in a trial. And so here he's showing himself being attacked by the tiger as a symbol of him being attacked in trial as a journalist by the Siamese police for defamation. แก้ไขเล็กน้อยเป็นนักเขียนหลักให้กับหนังสือพิมพ์หัวนี้ที่เป็นหนังสือพิมพ์การเมืองเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็น propaganda ของรัฐบาลแต่เป็นข้อความที่หนังสือพิมพ์หัวนี้อยากจะสื่อซึ่งก็เป็นลักษณะอยากจะพาประชาธิปไตยเข้ามาก็จะมีการเล่นประเด็นการเมืองต่างๆCan you explain a little bit about the first panel? Oh, this one? Yeah. This one is a strip by Pleng Trai Pin, where he's actually making a comment about the fact that when Siamese readers were looking at a national newspaper, they would say that it's not accurate information, but they would read the same information in an international foreign newspaper. They would say that the information is accurate. So showing that the Siamese people did not trust their own journalists. โอ้ไม่ได้ต่างจากสมัยนี้เลยนะคะก็คือเนื้อข่าวเดียวกันเป๊ะอ่านในหนังสือพิมพ์บ้านเราตอแหลเปล่าวะเรื่องจริงเปล่าวะแต่พอเวลาหนังสือพิมพ์จากข้างนอกพูดเนื้อข่าวเหมือนกันเป๊ะแบบใช่น่าจะใช่แล้วแหละถูกต้องมันแปลว่าเราไม่ไว้ใจสื่อในบ้านของตัวเองค่ะ
There will be also a really strong feminist movement in the 1920s, and some of the earliest cartoons and short comics we have from that time were feminist in content. They were asking that the women who would make or study could actually use their diplomas to make a job out of it, because the idea was they were studying at school, but they couldn't get the job they learned about, or there would be other strips about polygamy, which was still practiced at the time, and the fact that the problem is that men were having so many women that they couldn't provide for all of them, and they were in a really starving condition. And so there were comments about how it should stop, so that we could have less women, but that they would have a better life. ณยุคนั้นมี feminist movement นะคะซึ่งเขาก็สื่อสารโดยการใช้การ์ตูนเหมือนกันอย่างเช่นณยุคนั้นยังมีวัฒนธรรมของการมีหลายเมียอยู่ที่จริงก็ไม่ใช่ณยุคนั้นนะคะอันนี้เขาก็จะ like I'm trying to read this one is like oh I'm very bored of my wife the first wife so I find the new girls in the house to make me happy and don't worry about the boredom anymore because we can always have new girls. Oh, yes. The very first Thai cartoonist who will really use a Western system of comics is Chan Suvarnapunya, who was creating starting in 1929. This is a page from 1931. Really use panels and speech balloons like we know in most comics. And he was the very first one to introduce that technique. But what is interesting is that at first comics in Thailand, in Siam at that time, will always use poetry. And this is also something that is really unique. It's the idea here they are introducing a proverb in Thai, and the comics was meant to explain that specific poem. อันนี้เป็นการเล่าเรื่องแบบคอมิกสตริปแบบฝรั่งเลยแต่ว่าสิ่งที่ไม่เหมือนกันคือเราจะเริ่มด้วยกลอนโครงกาบฉันกลอนซึ่งมันเป็นไทยสไตล์มากๆหลังจากเริ่มด้วยลำนำตรงนี้ถึงจะมาค่อยอธิบายเรื่องแล้วก็จบแก๊กตรงนี้นะคะหมดตัวเข้ามาเจอผู้หญิงปุ๊บกลับออกไปหมดตัว So here he sees a beautiful woman, they go home, and then the husband arrives, and he's surprised because he was not expecting the husband, and as a way to, he need to repay the offense, and he's going to lose everything. And so it's a proverb about you shouldn't, what's the expression? No, I lost the expression. So you shouldn't judge on appearances. So is it promote the romantic culture that you should have only one lover or something? Oh, it's that you shouldn't. What's the? Shouldn't cheat. Yeah, you cannot cheat, but it's about when you see someone, if he didn't know she was married, but you need to be more cautious. You don't. Yeah, not judging a book on the cover. Right. Thank you. ประมาณว่าแบบเรื่องนี้พูดถึงการไปเจอใครสักคนหนึ่งเราก็แบบก็ไม่ได้ถามหรอกว่าเขามีแฟนหรือเปล่าแล้วก็กลับบ้านไปกับเขาปรากฏว่าอ้าวเขามีสามีเขากลับมาแล้วก็ดีลกันยังไงดีล่ะก็เลยจะต้องแบบว่าเสียสละบางอย่างซึ่งในที่นี้ก็ดูเหมือนจะเสียสละทรัพย์กลับออกไปแบบแก้ผ้าอันนี้คือในปี1931 The 1932 will be a huge revolution in Thailand because we are going to move from the absolute monarchy to the constitutional monarchy. And because of all the discontent in the population and all the cartoons that were published against the absolute monarchy. And so that is one big revolution, 1932. But surprisingly, in 1932, they didn't get more freedom in the press. It was the opposite. So suddenly the new regime after the revolution will be more strict with the censorship.
and all the cartoonists will be afraid to make political cartoons. And so they will decide to stop political cartoons and start to make fiction and long-form comics. การ์ตูนในเมืองไทยมันเริ่มมาจากการล้อการเมืองแต่พอมันมีปฏิวัติในช่วงปีนี้เขาก็เลยจะต้องเลี่ยงไปวาดอย่างอื่นแทนเพราะว่ามันมีเรื่องการเซ็นเซอร์แล้วเขาก็คงไม่อยากจะโดนโจมตีในฐานะศิลปินก็เลยมาเล่าเรื่องอื่นแทนมาเล่าโฟล์คเทลมาเล่าฟิกชันเรื่องแต่งแทนที่ไม่ใช่เรื่องล้อการเมือง And so Sawas Jutarop will create the first long-form comics, introducing a character named Kun Muen, who is actually inspired by Popeye, who was one of the most popular character worldwide at that time. คุณสวัสดิ์นะคะก็เริ่มแต่งเรื่องยาวไม่แน่ใจว่า is it the first long story Yeah, the first serialized, so it's a long story. Yeah. น่าจะเป็นคนแรกที่แต่งเรื่องยาวที่เป็นฟิกชันนะคะซึ่ง represent ขุนหมื่นซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากป๊อปอายส่วนตัวจะแอบบอกว่าเคยแอบอ่านบางพาแนลแล้วแบบทะลึ่งมากด้วย So this is so they were published in newspapers first, serialized in the newspaper, and then they would be gathered as comic books. This is a beautiful cover. Actually, I have brought the original books with me, so you can after the talk you can see the actual books. And so here Kun Muen is always he's appearing in many adventures, usually helping the princes from the classic folk tales that were adapted. ก็จากอะแดปมาจากป๊อปอายเนาะมีฉากที่เหมือนกับอยู่ในทะเลเป็นแอดเวนเจอร์เป็นการท่องเที่ยวผจญภัยช่วยเจ้าหญิงเป็นพล็อตสไตล์แบบณยุคนั้นนะคะ So this is an example of a page adaptation of Sang Tong, who is a famous folk tale. You can see the character. He's not exactly like Popeye because he's never using his fists. He's never fighting. He's a trickster and he's really clever man who is always using his mind and tricks to help the prince. สิ่งที่ไม่เหมือนกับป๊อปอายก็คือเขาไม่ได้ต่อยตีสู้ไม่ได้มีแบบแบ่งกล้ามแต่ว่าจะเป็นลักษณะคล้ายสังทองใช้ความฉลาดใช้ทริคใช้กลอุบายในการทำให้เรื่องของตัวเองสำเร็จค่ะ And there is always, and that is really unique to Thailand, the introduction of text in poetry below the panels. สไตล์เดิมลำนำจะมาด้วยกลอนมีพาแนลแล้วก็มีกลอนที่จะพาไปสู่อีกหน้าหนึ่ง So this is an adaptation of the folk tale Kawi, and I was really surprised when I discovered the comics. This is 1936. Kawi is happening in the Ayutthaya period, so in the 15th, 16th century, and I was really surprised to discover robots in his story. คุณนิโคลัสเซอร์ไพรส์มากว่าแบบมันมีหุ่นยนต์มาโผล่ในนี้ได้ยังไงมันเหมือนอลิสน่ะคือไม่แน่ใจว่าเขาได้แรงบันดาลมาจากไหนแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดในยุคอยุธยาและเป็นเรื่องคาวีอะแดปมาจากคาวีแต่ก็มีการใส่จินตนาการที่ได้แรงบันดาลใจจากการ์ตูนฝรั่งอื่นๆเข้ามาด้วย And in the story of Kawi, in the folk tale, the prince is fighting his uncle, if I recall, and he needs an army. And so because of magic, and thanks to magic, he will use tamarind leaves to create an army of characters that were impossible to destroy, like invincible characters. And that is why he gave, so in the folk tale, they probably are like looking like normal soldiers, but in the comics, he decided to introduce them like if they were robots. ก็เขาอะแดปมาจากเป็นฉากต่อสู้ที่มันจะต้องมีกองทัพของสองฝั่งแล้วแทนที่จะเป็นคนใส่ชุดเขาก็ทำให้กองทัพเป็นหุ่นกระป๋องแทนแล้วก็มีการเสกกองทัพมาจากใบมะขามแบบออกมากองทัพงอกออกมาเลยอะไรอย่างนี้ And so I thought this is not
I thought the design is not Thai. I'm sure it's coming from somewhere else. And so I started to do a lot of research until I discovered the same robots from Tiny Tim, an American newspaper strips from 1935, so just 1 year before. ในที่สุดเขาก็หาเจอนะคะที่มาของหุ่นกระป๋องมาจากการ์ตูนในท้ายหนังสือพิมพ์อเมริกันหัวหนึ่งนะคะซึ่งมาจากปี 1935 แล้วก็การ์ตูนเมื่อกี้ค่ะ 1936 ก็คือคงจะไปเจอมาแล้วก็มาใช้เป็น reference ค่ะ And so this is part of this idea of civilized project. It's the idea that we keep the folk tale. This is the original folk tale of Kawi, but then we borrow from the West what is interesting or fun, and that could fit our story. So he thought, okay, I have an invincible army to draw. Okay, let's borrow this element, and then I'm going to add some chain mails on the legs so that it actually looks medieval, like Ayutthaya period, and that would fit the narrative. จำได้ไหมโปรเจกต์ Civilize ที่เขาต้องพยายามทำให้ผสมผสานวัฒนธรรมโดยใช้เครื่องมือของฝั่งยุโรปมาใช่ไหมคะเขาก็พอเขาเจออันนี้เขาก็รู้สึกว่ามันน่าจะเข้ากับเรื่องคาวีได้นะแต่มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยด้วยการท่อนล่างนี่เป็นเหมือนกับทหารยุคอยุธยาที่เป็นกางเกงแค่นี้ฮะแพนส์แล้วก็เหมือนจะมีรองเท้าที่คล้ายๆกับยุคนั้นด้วย Can we make it bigger? Oh yes ท่อนล่างก็คือเหมือนกับเอาของแบบไทยมาข้างบนก็เป็นหุ่นกระป๋องไปนะคะ So he kept on producing more adaptation. This is the adaptation of the classic Prapaimani, one of the most famous literary work in Thai culture. And here is, and you can see the artwork is stunning. This is 1939. And all these works were, Thailand had an amazing artist that sadly are still forgotten. มาถึงมันจะพีคขึ้นเรื่อยๆพอมาถึงสุดสาครนี่จะเป็นเรื่องที่เราก็รู้กันอยู่ว่ามีชื่อเสียงที่สุดในนิทานพื้นบ้านนะคะซึ่งเราเห็นฝีมือเขาพัฒนาอย่างชัดเจนอันนี้คือคุณนิโคลัสเขาประทับใจมากว่าแบบพาแนลพวกนี้มันมีทั้งคาแรคเตอร์มันมีทั้งฉากที่น่าตื่นใจมากณยุคนั้น So Sutsakorn, who is the son of Apaimani and a mermaid, is able to tame the Maninmankorn, the dragon horse, and he will go fight against creatures. And here we have the end of a really creepy creature appearing at the end of the panel. ก็น้องสุดสาครบุกเมืองผีนะคะณตอนนี้ก็ยึดม้านินมังกรได้แล้วก็ฉันจะไปตามหาพ่อฉันแต่ฉันต้องผ่านเมืองผีนี่ก่อนนะคะก็เราก็จะมีเห็นฉากว่าแบบเขาต้องสู้กับปีศาจ But Sawas Jutarop was a really creative mind, and so when you turn the page, so this was in the newspaper, so one day you have this page, it's exciting, like a gigantic creature is about to attack, but when you turn the page, the next day you discover that there are just big arms with small bodies, a small face and two legs. What they are called? Yeah, I put the Muet Pralat, so the uncanny ends. เขาบอกว่าในวันหนึ่งมันจะเป็นอยู่ในหนังสือพิมพ์นะคะวันนี้ฉันเห็นตอนนี้แล้วแบบมันน่ากลัวมากมันต้องโดนปีศาจจัดการแน่เลยพอมาอีกวันหนึ่งฉันถึงได้รู้ว่าที่จริงปีศาจนี้คือแบบว่าแขนกระจ้อยหนึ่งขากระจ้อยหนึ่งแต่มีแค่มือที่ดูเหมือนจะดุมันก็เหมือนกับสร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับผู้อ่านเป็น user experience เนี่ยสนใจ So there will be more and more cartoonists because Sawat Jutarop will have so much success. It was sold everywhere in Siam that many other artists will decide to do the same. And there is a teenager, Witamin, he was 16 years old, will decide to create his own comics. And this is his character. It's called Lingi.
จากความสำเร็จของคุณสวัสดิ์นะคะสร้างแรงบันดาลใจให้กับศิลปินหน้าใหม่ๆในยุคนั้นต่อมาก็คือคนวิตามินนะคะสร้างการ์ตูนที่ชื่อว่าลิงกี้ผู้ขยี้ยักษ์นี่มีแบบคาแรคเตอร์ But as you can see, this character is a really surprising one because it's mixing two American characters together. Maybe you can guess who they are. Mickey Mouse and Popeye. Indeed. So he keep the body, the pipe, the large forearms from Popeye, and then he puts the gloves, what's the name? The short with the two buttons, the eyes. So he's merging the two most famous American characters in his own creation. So the only part that is original is this? No. Oh yeah, I mean, and this maybe was influenced by Horace, which is the horse that was also famous at that time. เพราะฉะนั้นความเป็นไทยนะคะความเป็นไทยคือทำให้เพื่อนเป็นเรานะคะโดยการเอาเพื่อนมาผสมกันทั้งหมดการ์ตูนมิกกี้เมาส์ป๊อปอายนู่นนี่นั่นมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยคอลลาดกันออกมาเป็นคาแรคเตอร์ใหม่นะคะ And that is amazing with Thai comics and in Thai culture in general, but in Thai comics, it's amazing to see all these artists will borrow things and then they will merge them in ways that are really unique. I've never seen that ever before. The idea of merging Popeye and Mickey Mouse in one character. This is almost insane, but it works, and it's really show that quality or that quality that have Thai artists to take things and then create new things out of it. คุณนิโคลัสเขาชื่นชมศิลปินไทยว่าเขาไม่เคยนึกเลยว่ามิกกี้เมาส์มันจะมาอยู่กับป๊อปอายได้ยังไงแต่คนไทยเราสามารถทำได้เลือกมาแล้วก็ทำให้เป็นสไตล์ของตัวเองใช้จินตนาการเข้าไปว่าฉันอยากจะเอาส่วนไหนของใครมาใช้ทำให้มันน่าสนใจ They will be really influenced by Mickey Mouse, so you can see here the original Mickey Mouse page, and this is the page. It's actually when I saw this, I thought this is not Thai, this is borrowed from somewhere, and luckily I could remember that page of Mickey Mouse because I was teaching about that to my students. So I was really lucky that suddenly I could link the two. ในหน้าพาเนลต่างๆตอนแรกที่เขาเห็นตัวนี้เขาก็แบบมันไม่ใช่คนไทยแน่ๆมันมาจากไหนและด้วยความที่เขาจะต้องเอาหน้าการ์ตูนต่างๆสอนนักเรียนในคลาสนะคะเขาเลยจำหน้านี้ได้ว่ามันน่าจะมาจากเป็นอินสไปร์ให้กับฉากนี้คือไทยสไตล์สมัยก่อนเราไม่ได้เป็นผู้คิดค้นคอมิกขึ้นมาเนาะเพราะฉะนั้นการทำอะไรใหม่ๆมันก็ต้องทำตามเพื่อนก่อนเหมือนกับเพลงไทยสมัยก่อนที่เอาทำนองมาทั้งดุนแล้วเปลี่ยนเนื้ออะไรประมาณนั้นน่ะจะคล้ายๆกันก็คือเราเอา position มาแม้แต่เห็ดก็ยังมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ And we can forgive him for stealing so many ideas because he was a teenager at that time. So he was really ให้อภัย starting. ได้นะคะเพราะว่าถือว่าเป็นเด็กวัยรุ่นอยู่อาจจะยังต้องการต้นแบบค่ะ And he copied from the best, so. Yes, yeah. It's a good thing. Then there is Jamnong Rodari, and Jamnong Rodari is for me was a real discovery because it actually had completely disappeared. So when I was working on my book, old cartoonists were saying Jamnong Rodari, he was one of the best in the 1930s, but no page had survived. So we had nothing at the Thai National Library, nowhere. There was not one single surviving page from Jamnong Rodari up until 2 years ago, maybe almost 3, where I got a message from the guy I was buying my Thai comics from, and he told me someone discovered boxes in an attic, and I think in these boxes you might be interested to buy them. And I said, oh yeah, let me send me pictures. And it's actually 1,700 pages that were cut from the newspaper, though they were clippings. And it's actually the complete work of Jamnong Rodari, Sawas Jutarop, the early Tukata, that someone cut in the 1930s and kept in a box up until today.
So I was really excited because it was the first time we could see the work of Jamnong Rodari. ตอนนี้เรายังอยู่ในพีเรียดนี้นะคะคุณจำนงรอดอริคือทุกคนที่เขาไปสัมภาษณ์บอกว่าคนเนี้ยดังมากแต่ไม่เคยเห็นงานของเขาเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนจะไม่รอดมาจนถึงยุคนี้แล้วแต่โชคดีมากที่คุณนิโคลัสเขามีตัวละครลับที่จะคอยหาการ์ตูนให้เขาแล้วเขาก็บอกได้เจอกล่องสุ่มอยู่กล่องนึงนะอาจจะน่าสนใจเอาไปไหมคุณนิโคลัสก็เลยซื้อมาแล้วก็สรุปว่าเป็นหน้าหนังสือพิมพ์ที่เขาตัดออกมาเฉพาะแพนเนลของคนนี้ค่ะประมาณ 1,700 ชิ้นเป็นงานของคุณจำนงทั้งหมดเขาก็เลยตื่นเต้นมากแล้วก็ในที่สุดเราก็ได้เมื่อ2 ปีที่แล้วเองค่ะได้เห็นงานของตำนานสักทีหนึ่งค่ะ He was indeed one of the most amazing artists ever. This is a page from 1934. It is an adaptation of a classic tale from the 19th century. And here it's one of my favorite pages, a sequence of a dream. So the main character is asleep, and then in her sleep, so we can see that she is dreaming that a god is lifting her up. And so they will have intercourse in her dream right there. And then she will be casted away by the god. And all that is happening during her sleep. You can see that the art style is absolutely stunning. And the sequence that is silent and a dream-like sequence is again really surprising for the time. อันนี้เป็นหน้าหนึ่งที่คุณนิโคลัสชอบมากใช้หลายเทคนิคหนึ่งในเทคนิคนั้นก็คือโอเคมันเป็นความฝันเพราะฉะนั้นในความฝันมันต้องมีเหมือนกับอะไรฟุ้งๆอยู่ข้างบนก็เขาฝันว่าอันนี้ตัวเขาเนาะผู้หญิงแล้วก็มีเทวดามายกเขาให้ลอยขึ้นไปแล้วก็ไปปั๊มกันอยู่ในกลีบเมฆแล้วก็โดนโยนออกมามันไม่ต้องมีบทพูดอะไรเลยค่ะทุกคนแค่ดูภาพก็เข้าใจได้ Yeah, and he also made an adaptation of Radhan Landai, a parody poem from the 19th century, and you can see the amazing design of his character with a beggar who believes that he is Prince Inao in the comics. And so you have all again the poetry and this absolutely stunning design for the character that is probably inspired by the shadow puppetry that was really popular at the time. สำหรับแก๊กนี้เป็นเกี่ยวกับขอทานที่คิดว่าตัวเองเป็นเจ้าชายแล้วก็มันมีการใช้ adapt character น่าจะมาจากหนังลุงหรือเปล่าเพราะว่ามีข้อต่อมีการขยับร่างกายที่เหมือนกับมาจากหนังตะลุงนะคะ And he also introduced techniques like this one. So Hergé, as we have been talking this morning, created Tintin in 1929, and Hergé, the Belgian artist, was really proud of this panel because it's a panel where the movement is allocated over the characters, which was really effective in terms of really getting a sense of movement, not of one character, but through many characters. And that was Hergé's favorite panel from 1940. But it turns out that Jamnong Rodari did the same technique 7 years before, I think in 1933, where a character takes a stone, another is about to throw it, and the third one is throwing it away. So we can see that they were also really effective artists. แผ่นนี้เป็นแผ่นของหน้าหนึ่งในเรื่องตินๆซึ่งเป็นคอมิกที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกนะคะที่อยู่ในพาสปอร์ตด้วยทีนี้เทคนิคที่เขาภูมิใจมากเลยก็คือเทคนิคการส่งความรู้สึกจากฝั่งนู้นเข้ามากระทบกับคาแรคเตอร์ฝั่งนี้แล้วมันไม่ใช่คาแรคเตอร์เดียวแต่เป็นคาแรคเตอร์เยอะมากๆซึ่งเขาก็บอกว่าฉันนี่แหละเป็นคนคิดค้นเทคนิคนี้ขึ้นมาแต่อันนี้คือปีที่เขาผลิตใช่ไหมคะแต่มาดูว่าเขามาเจอแผ่นนี้ใช้เทคนิคเดียวกันเลยกับก้อนหินก้อนนี้ก็คือคว้างออกไปแล้วเรารู้สึกว่ามันหลุดออกไปแบบแรงไกลได้ความรู้สึกนั้นซึ่งถูกสร้างในปี1933ก็เลยไม่รู้ว่ามันอาจจะเป็น
เทคนิคแรกในพื้นที่ของเขาและอันนี้ก็บังเอิญว่าอาร์ติสต์ไทยก็ทำแบบเดียวกันก่อนหน้านี้7 ปี So more about Belgian comics outside. So there is the exhibition of the new Belgian passport in which there are all the most famous Belgian comics characters that are now used in our Belgian passports. อันนี้อย่างที่เราเห็นข้างนอกนะคะก็คือ Advertising. คอมิกเป็นสมบัติแห่งชาติชิ้นหนึ่งของชาวเบลเยียมแล้วเขาก็ภูมิใจมากที่จะได้โชว์มันในพาสปอร์ตสไตล์ใหม่นะคะใครที่เพิ่งมาทำพาสปอร์ตในช่วงเวลานี้ก็จะได้มีพาสปอร์ตที่มีคาแรคเตอร์ที่มีชื่อเสียงต่างๆของที่ผลิตโดยศิลปินเบลเยียมอยู่ในแผ่นนี้ด้วย Okay, and I took so much time already. I knew it. So we are going to go faster. Just to show the evolution. So Jamnong Rodari was the first realist cartoonist for some of these stories. Another major artist who was trained by Italian artists invited by the Siamese kings is M. Vejakor. คุณเหมเวชกรอาจจะพอคุ้นชื่อกันบ้างนะคะเพราะว่าเขาอยู่ที่สีน้ำตาลนี้ยาวมากคือมาตั้งแต่สไตล์ที่เขายังไม่เป็นเรียลลิสติกจนเขามาเป็นเรียลลิสติกกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นศิลปินคนแรกๆที่พยายามจะวาดตัวการ์ตูนให้เหมือนคนจริงๆ He was an amazing realist artist. This is a page from his adaptation of Kamanita. อ๋ออันนี้มาจากการมนิตเรื่องการมนิตนะคะ Then we have the king of Thai comics, Prayun Chanyamongse. Here is with Walt Disney, as he went to be trained at the Disney studio for 6 months, thanks to King Rama IX. ป๋าประยูนนะคะป๋าประยูนนี่เป็นเขายกให้เป็นราชาแห่งคอมิกไทยเพราะว่าเขาสร้างเทคนิคขึ้นมาเยอะแยะแล้วก็ไม่ได้ทำให้มันหยุดอยู่แค่ภาพนิ่งด้วยเดี๋ยวเราจะฟังกันต่อWhat about King Rama IX again? Sorry. Yes. So King Rama IX introduced Walt Disney and Prayun Chanyamong together, so that Prayun could work at the Disney studio for 6 months. รัชกาลที่9ทำให้คุณประยูนกับดิสนีย์ได้เจอกันเราก็เลยจะได้ทำงานด้วยกัน And Prayun will mix together Like theater. So here is with Prime Minister Kukrit Pramod performing a Like play, which is a folk theater. สไตล์ของคุณประยูนก็คือการ adapt ลิเกมาเป็นการ์ตูน And so in the first comics, we will have a folk tale. This is the folk tale of Chantakarup with some Popeye influence. So they fight and they are in the folk tale. But suddenly it is stopped and we discover that they are on a stage because it's actually not the folk tale, it's the Like. And so the cops comes in and say, you are making it's so violent that people in the audience are fainting. So we are going to arrest you. อันนี้คือเหมือนกับเซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์ก็คืออันนี้เปิดมาเป็นฉากลิเกที่มีฉากต่อสู้เป็นแบบสไตล์ป๊อปอายเลยสู้กันไปสู้กันมาทำไมตำรวจมาจับวะเพราะว่าที่จริงไม่ใช่ค่ะคือตอนแรกเขาเริ่มด้วยฉากที่เหมือนกับฉากในการ์ตูนแต่จริงๆแล้วอันนี้มันคือลิเกที่อยู่ในการ์ตูนแล้วตำรวจก็บอกว่าเธอมีฉากต่อสู้ที่รุนแรงมากประชาชนเป็นลมหมดแล้วเธอจะต้องโดนจับมันก็เลยเหมือนกับแบบนี่ไม่ใช่การ์ตูนเหรอคะ So this is a stunning cover from his Kraitong, the adaptation of Kraitong. อันนี้ไกรทองเนาะ Okay. And we go back. Yeah, I messed my slide. So we go back to Chantakarup. This is 1939, just before World War II. So again, we have the folk tale, Chantakarup and his wife Mora, if I recall, and they walk in the forest. And then next page, they find a lake, they jump, they start to swim in the folk tale. And suddenly, this is amazing, he breaks through, and I will zoom. It's actually not a real lake. This is an aquarium put on the stage
of the Lee K theater, and he suddenly breaks the fourth wall, going from the folk tale back into the audience of the Lee K play. โอ้มันเป็นสไตล์ของเขาเลยคล้ายๆกับจันทโคลบอันแรกเลยก็คือเปิดฉากมาเป็นเดินกันเข้าไปในป่าอุ้ยเจอแม่น้ำโดดน้ำแก้ผ้าเล่นน้ำกันสักพักนึงทะลุออกมานอกจอเฮ้ยที่จริงมันไม่ใช่ฉากจันทโคลบที่อยู่ในป่านี่หว่ามันเป็นลิเกจันทโคลบแล้วก็คือสร้างเหมือนกับแท้งใหญ่ๆขึ้นมาเพื่อเป็นละครเวทีค่ะแล้วก็ทะลุจอออกมา And this is amazing because these are the kind of metafiction tricks that Prayun will use like every 2 or 3 pages. And this is stunning because it's like 10 years before Mad Magazine would do things like that. So he was really doing something in the long form comics that was really unique for his time on an international level. สไตล์ของเขาก็ชัดเจนว่าเขาจะชอบแทรกอะไรแบบนี้ที่จะเซอร์ไพรส์คนดูเนี่ยในอีก 2-3 หน้าก็จะเจออย่างนี้อีกแล้วนะคะซึ่งมันเป็นอะไรที่ล้ำมากเพราะว่าก่อนที่เราจะได้สื่อต่างชาติเข้ามาที่เป็นเทคนิคคล้ายๆกันเนี่ยเขาทำในประเทศไทยมาแล้วซึ่งมันเป็นอะไรที่เคยคุยกันว่ามันไม่สามารถทำได้ในชีวิตจริงแต่พอมันมาเป็นเรื่องการวาดปุ๊บจะทำอะไรก็ทำได้เพราะฉะนั้นจินตนาการมันจะไม่ถูกจำกัดเลย It's unique in long form because Peter Maresca, who is going to talk after me, will show us amazing example from the American newspaper strips, which were also so creative at the time. This is amazing because it's not just the fourth wall, but they create a fifth wall. Yeah. So he breaks out the fourth wall. What really is, it's the fourth wall for an audience. Yes. Yeah, it is. So it's the fourth wall within the narrative. So for us, it's the fifth, indeed. Yeah, because the characters are sometimes aware that they are comics characters. So they know that for instance, their style. So after Second World War, some characters will reappear with a new design, and there will be a commentary about that and say, oh, your new design after the war is better than your design before the war. So it means that they are also aware that they are comics characters. Which you didn't see in American comics. Mm-hmm. You saw Max Fleischer cartoons, I think was the only time you saw something like this, but this is amazing. Yeah, this is really unique, and that's why discovering and saving all these papers. So this is also coming from the 1,700 pages that were saved in that attic. So this is the kind of thing that we need to rediscover, really. พอพูดกันถึงแมกกาซีนที่มาจากอเมริกาว่ามันก็จะมีเทคนิคประมาณนี้แต่คนนี้ทำก่อนซึ่งเป็นเรื่องยาวด้วยเป็นเรื่องยาวที่เป็นตอนๆในหนังสือพิมพ์ค่ะซึ่งเดี๋ยวคุณปีเตอร์จะพูดหลังจากนี้ And after we go back to the story restart, so we have the Lee K presenter who says sorry for the problem from last week, from yesterday, it's fixed, and so the story restarts like if nothing happened. ก็จะมีหน้าม่านเหมือนเปิดมาเหมือนลิเกเลยว่าขออภัยสำหรับความเสียหายในอาทิตย์ที่แล้วที่เราทำอควาเรียมแตกนะคะโอเคเรามาต่อกันเลยค่ะอะไรแบบนี้จะเป็นวิธีการเล่าเรื่องของเขา And he was also an amazing artist. Some of my favorite pages where he's drawing animals. He was influenced by Disney movies, and we can feel that in his way of drawing animal figures. อันนี้ก็คือฉากที่เราเห็นตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้เป็นเรื่องจันทโครบนะคะซึ่งในจันทโครบก็จะมีฉากสัตว์ต่อสู้ด้วยซึ่งเขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากฉากในดิสนีย์ And of course I have still dozens of slides but I think I don't want to make Peter starting late, so I will just quickly mention so there were artists like Tukata, who will influence Junjim and Watana from the magazine Baby and Nucha. หนูจ๋าเบบี้เป็นต้นแรกๆก่อนที่จะเป็นขายหัวเราะนะคะ There will be the influence of Belgian comics. So this is one of my favorite. This is a Tintin cover, and this is redrawn by a Thai artist, which is still a really enigmatic artist. We don't know anything about him, except that he drew some covers. And so this is 1962, and you can see that it's almost
It looks like something from the 70s because it's really acid-like. It's underground comics, yeah, it's like looks like an underground comics, but this is 1962. It is absolutely surprising the way we'll completely keep the same art and then transform it into something unique. นิตยสารวีรธรรมเป็นนิตยสารเกี่ยวกับการศึกษาและมีคอมิกสนุกๆด้วยซึ่งเขาแปลหนังสือฝรั่งมาเป็นหนังสือไทยแต่วาดปกใหม่ซึ่ง Amazing มากเหมือนกับ Underground Comic นะคะแต่ไม่รู้ว่าใครวาดส่วนใหญ่คนวาดปกอะมักจะไม่มีชื่อไม่มีเครดิต There will be the influence of Elvis Presley for 5 years from 1958 to 1963. All comics characters in Thailand will look like Elvis Presley because they were obsessed by him. มีการใช้อินฟลูเอนเซอร์เกิดขึ้นนะคะคือขอยืมหน้าเอลวิสมาใส่ในคาแรคเตอร์ทุกตัวที่ฉันวาดเพราะว่าเอลวิสดังมากนะยุคนั้นคือแบบใครๆก็อยากจะเห็นเอลวิสเนาะ There will be superheroes. They were borrowed from the United States and turned into local superheroes. These amazing artworks from the Asawin Saifa comics. อัศวินสายฟ้าอัศวินลมกรดก็จะแปลงมาจากซูเปอร์ฮีโร่ที่บินได้ทั้งหลายในจักรวาลฝั่งอเมริกานะคะก็ทำเป็นสไตล์ไทยแล้วก็ยืมหน้าเอลวิสมาเหมือนเดิม And they will, and I will just finish then on where will I finish? I will go there. And also really important, it's the link between politics and comics. So during the 1960s and starting with the 1950s, but mostly in the 1960s, 1970s, the American information agencies will stay in Thailand and they will actually produce a lot of comics, anti-communist comics with the best artists of the time. So this is an example. This is an anti-communist comics drawn by Payut Nalkrashan, who is the famous director of Chulalongkorn animated film. พอมาในยุคนี้ยุคที่คนกลัวคอมมิวนิสต์มากๆนะคะก็รัฐบาลอเมริกาก็อยากจะให้คนไทยรู้สึกว่าคอมมิวนิสต์มันไม่ดีก็จะจ้างนักเขียนการ์ตูนที่มีชื่อเสียงมากๆในสมัยนั้นคือคุณประยุทธ์เงากระจ่างมาวาดบอกว่ามันแย่นะอย่าไปเป็นคอมมิวนิสต์นะอะไรแบบนั้น And comics will also be used as a form of protest, and this is comics used by the students in 1973 to protest against delay in creating a new constitution in Thailand. And so they will make comics in zines and pamphlets in order to protest against the dictatorship. มีการวาดการ์ตูนประท้วงเกิดขึ้นด้วยนะยุคนั้นนะคะ1970ว่าแบบฉันต้องการประชาธิปไตยเราอาจจะเห็นในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะรัฐธรรมนูญนะคะ the constitution. And I will stop here. There's still so much, but again, all the rest is in the book. 288 pages, 5 years of work. It's available in English and in Thai version, and there is a table in the hall here at the 5th floor where they are selling the books in the เข้าสู่ช่วงขายของนะคะอยากจะรู้เพิ่มสามารถอุดหนุนหนังสือของคุณนิโคลัสได้อยู่หน้าลิฟต์นะคะโดยสำนักพิมพ์แม่น้ำนะคะแล้วก็จะได้ลายเซ็นด้วยนะคะ Yeah, and I sign if you want. With pleasure. Okay. If you want the fresh signature and the stamp from Nicolas, buy today นะคะ And so I brought with me. แล้วก็ผลงานออริจินอลของการ์ตูนต่างๆ You นะคะ can see the actual books that I brought. สามารถมาดูได้ที่มุมนี้ They are coming from that I forgot to mention. I'm trying to create this. These are the 1,700 pages, and I'm trying to create the Thai comics archives. So for now, it's in my office, and I'm trying to gather as much as old comics, try to organize everything, and they can be borrowed for academic research by anyone interested.
because we need to save them and we need to make them available. คุณนิโคลัสพยายามที่จะทำเหมือนกับเป็นแกลเลอรี่ที่เก็บการ์ตูนเก่าๆอันนี้คือของคุณจำนง right 1,700 กว่าหน้าเนี่ยค่ะที่ดูผุพังก็อยู่ที่ออฟฟิศของคุณนิโคลัสถ้าอยากจะไปดูหรือยืมใช้เพื่องานวิชาการสามารถติดต่อคุณนิโคลัสได้นะคะ Okay, and do you have any quick มีคำถามไหม question? คะ Oh, and I see in the back, I would like to make a big shout out to Pirapat, who is the designer of my book. And it is amazing designer, and I thank you so much because this book, Pirapat is there. You can stand up for a second. Can you? Yeah. เป็นคนจัดการอาร์ตเวิร์กทั้งหมดในหนังสือนี้ที่มีการรีเสิร์ชถึง 5 ปีนะคะ Any question? Yes. Excuse me, in the present, some people will make a Thai comic, but we have the check. ก็เลยว่าเมื่อก่อนผลงานเก่าๆเนี่ยมันก็อินสปายมาจากการ์ตูนไทยแต่เชื่อซึ่งมันข้อรู้สึกไม่อิจฉาอย่างนึงคือมันไม่มีคนมาด่ามากเพราะว่ามันเล่าขึ้นมาแล้วในปัจจุบันเนี่ยมันก็เหมือนกับอย่างที่เห็นในปัจจุบันอย่างพวกโฆษณาในการประท้วงเนี่ยอย่างผลงานอย่างกระเตี้ยมันนึกถึงผลงานของสะอาดขึ้นมาสักบางที่แล้วก็รู้สึกว่าแอบเสียใจอย่างนึงคือไม่ค่อยเห็นการ์ตูนของจากตัวเลือกส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมทำแบบนี้ก็คือการ์ตูนสำหรับผู้ใหญ่อย่างพวก18 บวกแบบการ์ตูนตัวhe asking about the underground comics. Yes. That do we have the underground comics, and also in the past there's no one discredit anyone about copying other work of the other artists. Yeah. So up until 1995, there was no copyright law. 1995. 1995. Yeah. ก่อนปี 1995 มันไม่มีกฎหมายเรื่อง copyright เพราะฉะนั้นก็เลยก๊อปกันไปก๊อปกันมาได้ไม่มีปัญหาไม่มีใครมาแกล้งมาแหกอะไรทั้งนั้น And then there will be the major change, the game changer is going to be Catch Magazine and the work of Sutishat Sarapaiwanich, who is now a lecturer at Rangsit University, and he created Joe the Secret Agent, and this is going to be the first Thai alternative comics, and he will going to inspire. Wisut Panimit was inspired by him, Sang, who is exhibited here, and all these other artists. So this is the work of Pirapat, by the way, as a cartoonist. And all the new generation, and there is a lot of amazing talent. They are exhibited here. So there will be a really alternative comic scene starting in 1999. หลังจาก 1995 เรามีกฎหมาย copyright แล้วพอ 1999 เรามีนิตยสาร Catch ใช่ไหมคะซึ่งเป็นเกม changer เลยคือเหมือนกับพลิกวงการการ์ตูนไทยว่าโอเคเรามีมังงะเรามีการ์ตูนฝรั่งเราทำยังไงให้การ์ตูนไทยมันเสพง่ายมากขึ้นแล้วก็จะมีคุณสุทธิชาติหัวปลาหมึกเนี่ยค่ะที่จะเป็นคนยุคแรกๆเลยในการที่จะทำสไตล์ใหม่ขึ้นมาแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับศิลปินยุคต่อๆมาอย่างน้องฮีชีอิทน้องมะม่วงคุณอาจิโน่คุณจอร์ดคุณสะอาด Kun Saart with we have pages exhibited here, and I think he is one of the strongest voice today in terms of making graphic novels about social issues like education, problems in the education system, and so on. So there are really strong voices in the protest alternative movement. คุณสะอาดก็เป็นคนหนึ่งที่เขาชัดเจนในสไตล์ของเขามากว่าฉันจะพูดเรื่องปัญหาสังคมฉันจะพูดเรื่องปัญหาวัยรุ่นแล้วก็ทำเป็นเรื่องยาวด้วยเราก็ไม่เปลี่ยนสไตล์นะคะซึ่งเรามีสำนักพิมพ์ไก่ทรีอยู่ข้างนอกนี้เราสามารถไปคุยและอุดหนุนหนังสือคุณสะอาดได้นะคะโอเคมีคำถามอีกไหมคะ If it answers. ค่ะand the underground comics. Underground, it's underground comics is almost inexistent in Thailand. There was one attempt at underground comics was thanks to these amazing artists. First, artists from the Benjarong group.
they want to make children comics about social issues. And Triam Chaptrupon is my favorite Thai artist, amazing artist talking about social issues in Thailand. He made stories about rape culture in Thailand, even in 1990, where here a young girl is being sexually abused by a teacher, and another teacher will help her to go against, to talk and address the abuse. And that will... เขาบอกว่าการ์ตูนที่มันเป็นการ์ตูนใต้ดินนะยุคนั้นมันอาจจะยังไม่ใช่การ์ตูนโป๊แต่มันเป็นการ์ตูนที่พูดถึงเรื่องที่ไม่มีใครกล้าพูดเช่นเด็กคนนี้โดนข่มขืนโดยคนที่เป็นผู้ใหญ่หน้าที่ได้รับการเชิดหน้าชูตาอะไรแบบนี้ What about the And so they will launch a magazine. Sadly, there will be only 2 issues, which is Niai Pipe 82, and I have the books here. And it's a magazine where they will talk, for instance, about queer narratives. It's one of the first example I know of really talking about gay characters in a very interesting way. And they will address social issues. And this is what is the most underground comics from that time. Sadly, Triam is going to die in an accident in 1990. There will be the unlicensed manga that arrive at the same time, and the Thai comics industry will not be able to compete. So at the exact moment where Thai underground comics starts, it will be stopped right away, because unlicensed manga are going to destroy the complete landscape of Thai comics for some 10 years. ที่เราไม่ได้มีการ์ตูนใต้ดินเยอะมากๆเพราะว่าวันที่เราเริ่มปั๊บการ์ตูนที่ไม่ได้ทำไม่ได้รับการจดไลเซนส์ที่เป็นมังงะก็เข้ามาพอดีก็คืออันเดอร์กราวด์จากข้างนอกก็มาเจอกับของเราก็เลยไม่ได้โตเพราะว่าเราสู้เขาไม่ได้เขามีเยอะมันมีหลากหลายกว่าแต่มันก็ยังมีการก็ยังพอหลงเหลือมาบ้างก็คือการ์ตูนที่ดูจะโป๊ๆหน่อยเกี่ยวกับเรื่องเกย์คอมมูนิตี้เรื่องประเด็นสังคมอีกแล้วนะคะ Taiwan, our company called Slowork. Okay, and yeah, so I will make a short presentation about what we are doing. That is not what I published, but it's what inspired me to create Slowork and what I'm trying to produce in Taiwan. So when I studied in France, I read this very famous comic, Mouse and Palestine. They are all based on true story, and I never saw this kind of comic before. I read manga from when I was a child, a lot of manga, but I never think about that we can use comic to tell the true story. And actually, I was very interested in the documentary work. I was thinking about maybe make some documentary film. So when I read those comics, I'm thinking, okay, this is quite interesting, but I don't know how to draw, so I just keep it in mind. But a few years later, I decided to become a publisher and do the documentary work with comic. But I don't draw, so I just do the editing work and publishing work. So the 3 principal things in for Slowork is original. So all our book are original creation. I didn't buy all this great work because I don't have enough money. No, that's not true. I want to tell the story about Asia. So that's why we do some original story. And so I work with artists from Asia. So not only Taiwanese, I also work with Thai people, Malaysian people, Hong Kong people, Chinese artists, and also graphic novel. So because in Taiwan, comic for people is like manga. Even American comics is not very common, so it's mainly manga. So graphic novel is from Europe, also from America, but for me it's more from Europe. So it's kind of totally new for people. So I also use this term because
people feel it's not comic. So you have to give them a new concept, new turn. So we used graphic novel this turn. And now we have 2 collections because it's a very small publishing house. So I don't publish a lot. And we have 2 collections, New Wave and New World. I will explain later. From the beginning, all the stories are based on true. Now I began to do some fiction. I will talk about this later. So this is our first book called Factory. And actually I have a booth there. So after that, you can read them at my booth. So the first work is very, very small. It's like 30 pages because people don't understand the concept and artists don't understand as well. So we tried some small short story first, and now we start to do some long story. So the Factory is about the story behind Made in Taiwan. So it's about like during 16 from 16 to 18, there's a lot of factory in Taiwan actually, and they send all the production to the world. Yeah. And the mother of this artist worked in the Barbie factory. So it's about that story. And actually, the story is at 18, China is open. So all the factories suddenly moved to China, and they left all this worker and all the problem in Taiwan. After that, the same artist make another short story about RCA factory. RCA is a very famous, very big American company. So they also do the same thing. They live the factory and the worker, and so many pollution, and most of worker get cancer like 20 years later. So, and this issue is still in process. And actually, I worked for 5 years, and it was very hard. And we have very few production. So I decided to make a magazine and to produce more short story, but work with more artists and show more story to the reader. So I create this magazine called Monsoon because I live in Southeast Asia for a long time. So I chose this name to talk about this area. I want to let the Taiwanese know that we are not only talking about Taiwan or China, Japan. I want to talk about Southeast Asia. So that is the magazine Monsoon. What monsoon means? Monsoon is the rain. The rain comes from monsoon. It's a wind. Yeah, it's a geographic term. Yeah, yeah. So this is some photo, and I have the real copy there. We take very good care of printing and the paper. Actually, each story we choose the best paper for the story and the best way to print it. And we also introduce some American, European, or Japanese classic documentary graphic novel to Taiwanese reader. And it's also in English. From the second issue, I do it in Mandarin and English because I also want to show the word about our work. So it's in bilanguage, and it's about everything. So after this magazine, it starts to work. Yeah. So this is one of a story in Monsoon, and it's talk about the Indonesian worker who work in the Taiwanese boat. And they have to spend like few years on the boat. And on the boat, you have Taiwanese, you have Indonesian people, and they don't really communicate with each other. So some of big problems happen. And this is the other very good work in Monsoon. It's also about immigrant worker. So it's about Vietnam worker, their situation in Taiwan. And I also translated in Vietnamese to show them, yeah. So, and this is also in Monsoon. We also invite some journalists or author or documentary filmmaker to write some article about their work. Because for me, what we are doing is not just fiction and just
graphic thing, the spirit of documentary is also very important. So I want to talk about their approach, how they documentary for them. What does it mean? Because actually in the different field, they already talk about this a lot. Documentary is not just tell the truth. It's how you see the truth, and it's also you can also have the author can also have their own opinion. Yeah, but with the artists I work with, sometimes they don't understand. They think, oh, documentary it means like if it's A, it must be A. If it's B, it must be B. So it's also we also make some article to open their mind. Yeah, and this is a new work I start to do. Like I start to work with some media, Mandarin media. So from their article, their news, and we create some comic. So it's more quick. Like before, we spend like mainly more than 1 year for each book, but this is like they give me 10 days and like 6,000 words about Ukrainian and about the war in Ukraine, and we have to make a comic about that. So it's a new challenge, but it's something I'm trying to do. And this actually not published yet, and it's about Myanmar. So it's gonna publish this year. So we are working on this. And for this work, I work with a French writer, and I invite Hong Kong artists to do this. So this is something I think Taiwan can do. Is like in Asia, a lot of country is not totally free. A lot of things like we cannot talk, but in Taiwan we can talk about everything, and we can talk for the other. I hope. I wish Taiwan don't just talk about ourselves. Even we have our own problem, but that's what I appreciate, because in France I saw that the book I saw in France is about the war. It's about everything. So for me, France is a place like we can help the others. So I wish Taiwan can be somewhere like this. Okay, and this is a very important biographic comic that I published. So it's in 4 volume, and it's about an old guy. He's still alive, and he is 92 years old today. Taiwanese people born as a Japanese, because actually in 1930 when he born, Taiwan is under the control of Japan. So actually it's a kind of classical thing in the graphic novel. It's like biographic. Through a biography, we can see the history of Taiwan. So it's a very important mission for me to that the world know the Taiwanese story. So, and this one we had already sold to Japan and France and Arabic language. So yeah, it's I also bring it. So this is the picture in the second volume. There's 4 volumes, and 4 volumes are drawn by the same artist, but the 4 volumes are in different style because it's different period and the different vibe in each volume. So he decided to use the totally different style to draw it. Kind of crazy. We also mix 3 languages in this this book. So there is Japanese, Taiwanese, and Mandarin. We really use what the character should speak. Yeah, we want to show, because it's something very important in Taiwan. Our culture is very mixed. Okay, and this is another very important work. It's about the mental problem. And this is the first book that in Taiwan, like we give a literature prize. So it wins a literature prize. For me, it's very important because a graphic novel in the world is already recognized like something like literature. But in Taiwan, it's still new. So for me, it's very important that we get this prize.
Yeah, so and a lot of other book about the health, about the Aboriginal culture, and this one is from a Chinese artist about his family story, and there's something related to Taiwan as well called Letter from Taipei. This is the detail, and this artist drew by the blue plan, so we printed in blue. The original artwork is very, very beautiful. Yeah, so, and this is from New World collection, so it's pretty new because I do the documentary work for 7-8 years already, and I feel there's something we really need to tell in fiction way. So we start to do some fiction, but it's still about today. For example, this work is about ecology. Yeah, so it's talking about ecological problem, but in the near future. So the world is already destroyed, is totally changed. Yeah, so in the fiction way to think about the problem today. This one also a fiction, so it's about the violence from the government. Yeah, so this is a very scary, scary comic, and we also put some poem and photo inside, and sometimes I also put a lot of text. So because for me, comic is just a way to express. So I still want to use other like photo, text, poem. Everything is possible for me. So this is some detail of this work. Also something new that we are trying to do, like this book is, I didn't bring it because it's not comic. It's about Malaysia. It's about Malaysian history, but it's more like illustration, and also we do it like an art book. Everything is cut, and there's a lot of layer. Yeah, so we keep trying something new, but still in the spirit of documentary of Asia. Yeah, that's all. So please follow our IG or Facebook, and I have all the book outside. Welcome to talk with me and check our book. Thank you. ก็สวัสดีครับ อันนี้ได้ยินไหม ได้ยิน ครับ ดังอีกนิดนึง อ๋อ จะได้ยิน ก็ไก่สามก็เป็นทั้งสำนักพิมพ์ด้วย แล้วก็เป็นสตูดิโอด้วยครับ So Phase 3 is also the publisher and studio. ครับ ก็ของผมเริ่มมาจากการที่ผมกับน้องชายเนี่ยเป็นนักเขียนการ์ตูนมาก่อน แล้วก็ทีนี้เราก็เลยแบบพัฒนามันเรื่อยๆจนทำเป็นสำนักพิมพ์ขึ้นมาครับ So he and his brother Saad ใช่ครับ actually wrote comics together, and at some point he feels like he has to develop it to something bigger. So he becomes the publisher and have the main artist, which is his brother. ครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เราก็ทำทั้งส่วนใหญ่จะเป็นการ์ตูนที่เป็นนักเขียนคนไทยอะครับ แล้วก็ทำสินค้าจากคาแรคเตอร์ครับผม So he published the work from Thai artists mainly, and also not only books but have some small stuff like souvenirs, some cute stuff to hit the target of youngsters. ครับ ก็ผมก็เขาเรียกว่าอะไรจำแนกตัวเองว่าทำอะไรบ้างออกมาเป็น 3-4 อย่างครับ ที่เราทำก็จะมีทำเป็นหนังสือการ์ตูนแล้วก็character licensing แล้วก็ character design กับ merchandise ครับ So he focused on main 4 things, which is books, character licensing. Character licensing, can you explain a little bit more? character licensing ก็เหมือนกับว่าเราทำคาแรคเตอร์ออกมาตัวหนึ่งครับแล้วก็ขายลิขสิทธิ์ของมันนะครับเหมือนกับว่าหาบริษัทที่ชอบคาแรคเตอร์นี้แล้วก็ขายมันเป็นลิขสิทธิ์ So create some characters, and if anyone else like it, they can buy it from him.
so people change the owner just like Marvel keeps selling his ใช่เหมือน character Hello Kitty หรือว่าอะไรพวกเนี้ยโดเรมอนอะไรเงี้ยครับso something that we is well known right now also come from this route. Someone produce it, sell it to the bigger publisher or bigger studio house, and make it famous. ค่ะcontent merchandising อันนี้ก็จะเป็นพวกสินค้าต่างๆที่มาจากคาแรคเตอร์ที่เราทำนี่แหละครับso content merchandising mostly the stuff from the characters like models, like toys, like badge. ใช่ like notebook with the cover from the character. T-shirt อย่างเงี้ย T-shirt. ครับอันนี้ก็จะเป็นครับบุ๊กครับก็อันนี้มันเกี่ยวกับอะไรคะซีรีส์นี้มันถอยครับมันมีแค่นี้พอดีมันตกไปการ์ตูนที่ผมเลือกทำอะครับมันก็จะเป็นฟิกชันอะเป็นเหมือนเรื่องแต่งอะครับฟิกชันเนาะใช่ไหมครับก็ที่เราเลือกทำฟิกชันก็เพราะว่าผมอยากให้การ์ตูนมันขายได้เรื่อยๆขายไปแบบตลอดกาลอะแบบไม่มีวันเอาอะไรเงี้ยฉะนั้นถ้าเกิดว่าคือผมมาเคยทำการ์ตูนที่มีความเกี่ยวกับการเมืองอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเอาเร็วมากพอเปลี่ยนยุคปุ๊บมันก็เอาเลยหรือการ์ตูนที่อิงประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยมันต้องใช้ความรีเลทเยอะพอสมควรกับผู้คนครับผมก็เลยเลือกที่จะทำฟิกชันSo we used to do the political cartoons before or social issues, but the thing is like it requires a lot of human interaction and information on day. So it pass very fast. Like it's not on trend very fast. So he decided to stick on the fiction because we can go on and on and on, and there's no right, no wrong. So he can always make sense. ครับซึ่งส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นการ์ตูนที่มาจากน้องชายผมเป็นนักเขียนการ์ตูนครับก็จะเป็นน้องชายพิมพ์งานน้องชายซะส่วนใหญ่ส่วนอันนี้ก็จะเป็นซีรีส์ที่ผมทำกับนักเขียนอีกคนหนึ่งครับฉะนั้นแบบนักเขียนในของผมอาจจะมีไม่ได้เยอะมากครับประมาณกี่คนก็ตอนนี้หลักๆก็จะมีอยู่ประมาณ3คนครับผมHe has around 3 artists in his hands. Mostly, he will publish the Slowork, which is the brother, and this is the work with another artist. เรื่องส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับวัยรุ่นไหมคะใช่ครับเป็นการ์ตูนเด็กวัยประมาณม.ปลายถึงมหาลัยครับแต่ว่าผู้ใหญ่ก็อ่านได้เหมือนกัน His main audience are high school students and like mostly youngster, teen to early 20s. ใช่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นออกแนวแบบบันเทิงแล้วก็ตลก Yeah, comedy and teen related. Just like this one is also about games. ใช่อันนี้มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กนักเรียนที่วาดเกมกระดาษแข่งกันนะครับแล้วก็จะให้เพื่อนๆมาเล่นเกมแล้วก็แข่งกันว่าใครเป็นคนที่วาดเกมเก่งกว่ากัน This is like the competitive scene of the kids who make self-made board games. ใช่คล้ายๆบอร์ดเกม And this is the family. ใช่อันนี้ก็จะคล้ายๆกับชินจังเคยอนชินจังหรือว่าซิมสันอะไรเงี้ยแต่ว่าจะเป็นครอบครัวสไตล์ไทย The same vibe as Crayon Shin-chan. ใช่ครับ We have the family members and presented in the comedy way, but ใช่ more like Thai style. ใช่ครับแล้วก็ที่เราทำก็จะทำสมุดโน้ตด้วยครับอันนี้ก็จะทำเวลาทำสมุดโน้ตเราก็จะทำเป็นคอนเซปต์ต่างๆSo this is the notebook with the beautiful cover, and each set he will have the concept like, okay, this one is a sexy magazine girl, and this is the beautiful Thai lady in the Thai traditional dress. Or this is like farmers. ครับใช่ลูกทุ่ง ครับ traditional folk song. And this make good sell.
อะไรนะครับ มันขายดีไหมคะเทียบกับหนังสืออ๋อคือตอนที่ออกบูธงานหนังสือบูธเราก็จะมีส่วนที่เป็นพาร์ทของบุ๊กแล้วก็พาร์ทของสินค้าต่างๆแบบ stationery แล้วก็ merchandise ด้วยมันก็จะพอๆกันอยู่ครับ so because I asked him like which one sells better between books and the merchandise and he said it's somehow the same because when he has his booth in the book fair ครับ the crowd approach to booth as the same which is a lot เยอะใช่ไหมคะใช่ครับครับแล้วก็จะมีคอนเซปต์อื่นด้วยครับOkay can you talk about this one ก็คือตอนปี2 ปีนะครับมันในตลาดในไทยอะครับมันจะมีวงการที่เด่นๆเกิดขึ้นมาหมายถึงก่อนโควิดนะครับมันก็จะมีที่ผมมองอ่ะก็จะเห็นเป็นอาร์ตทอยกับบอร์ดเกมครับคือเราจะเห็นว่า2วงการเนี้ยมีศิลปินไทยอ่ะที่ทำงานในแบบดีไซน์ของตัวเองอะครับออกมากับวงการนี้เยอะเติบโตเหมือนเห็นว่าวงการมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆใช่ครับผมก็เลยมีความสนใจเรื่องอาร์ตทอยเพราะว่าสินค้าที่ผมทำที่เป็นเมอร์แชนไดส์มาแต่แรกครับมันก็สามารถพัฒนาเป็นคาแรคเตอร์แล้วก็ต่อยอดมาเป็นอาร์ตทอยได้อยู่แล้ว So he start to see the trend before COVID that art toy and board games are having the good movement in Thailand right now and many artists they start to make the original their own version of art toy and board games so he catch the market he catch the wave ครับก็ทีนี้ผมก็เลยไปพัฒนาคาแรคเตอร์มาชื่อว่าเป็น Switch Panda ครับไอเดียก็คือเป็นหมีแพนด้าที่สามารถสลับกับสิ่งต่างๆได้Switch panda is the concept and so the idea is like you can switch the panda with anything else as you can see ซึ่งตอนแรกมันก็ถูกลองตลาดออกมาด้วยการเป็นเสื้อยืดก่อนครับแล้วก็คือเหมือนกับว่าพัฒนาสินค้ามาเรื่อยๆว่าแบบพอผมออกเสื้อยืดลายนี้ไปอ่ะแล้วมันเหมือนผลฟีดแบ็กมันดีอ่ะครับก็เลยพัฒนามาเป็นทอยSo he tests the market with the t-shirt print first and they respond quite well so that he developed to something more serious ครับแล้วก็อันนี้ก็ทำออกมาเป็นสินค้าอย่างอื่นด้วยครับก็ทั้งถ้าอย่างแบบเป็นตุ๊กตามันก็จะเป็นการถอดฮูดหรือว่าเป็นแมสกระเป๋าผ้าอะไรเงี้ยครับSo this is the products that this one the switching is the hood function so you can switch to another character or you will be the panda and yeah some of the easy to buy things like mask or t-shirt you have to wear often อันนี้คืออะไรคะสติ๊กเกอร์อันนี้คือ masking tape ครับ masking tape คือมันจะมีสินค้าบางประเภทอะที่มันเหมือนเป็นเทรนด์ในประเทศไทยครับก็แบบเราจะเห็นว่าศิลปินทุกคนก็จะทำสินค้าประเภทนี้ออกมาอย่างช่วงนี้ก็จะเป็นแบบกิฟต์ต็อกที่ติดหลังมือถืออย่างเงี้ยครับก็คือแบบบางสินค้าบางอย่างผมก็ไม่ได้ใช้เองหรอกครับแต่เหมือนกับว่าของมันต้องมีอะไรเงี้ยศิลปินเขาทำอ่ะเราก็ต้องทำมันออกมาครับ There's some potential items that always make the sales in the Thai market like right now it will be the grip top the thing that you put on the back of the phone to be able to hold it the round one so every artist who trying to make the sales of their own character will have to make t-shirt mask grip top stickers keychain so some of the items he didn't use but he have to make it because it make the sales ก็คือผมคิดว่าผมมีความเข้าใจด้านการเข้าใจว่าโปรดักต์แต่ละอย่างครับมันมีคุณสมบัติยังไงและมันมีความสามารถของมันยังไงแล้วทำไมเราถึงต้องเลือกโปรดักต์ตัวนี้มาทำเป็นสินค้าอะไรเงี้ยคือแต่ละแบรนด์มันอาจจะวางโพสิชันตัวเองไม่เหมือนกันอย่างเช่นบางแบรนด์มันอาจจะวางตัวเองเป็นแบบ
สินค้าท่องเที่ยวอะไรเงี้ย อือฮึ แต่ของผมจะออกแนวเป็นแบบสินค้า ก็ออกแนวฟุ่มเฟือยอยู่ประมาณนึง สินค้ามันของมันต้องมี ใช่ครับ แนวนั้นใช่ไหม ใช่ก็แบบมันไม่ใช่สินค้าจำเป็นที่แบบจะใช้ประจำวันเลย ไม่ได้ แต่ เน้นฟังก์ชันเน้นความพอใจ คือขายความใช่ อ่า ขายดีไซน์ขายความชอบอย่างเงี้ยครับ So some of the brand they position themselves very clear that they focus on function or they focus on tourism, but for him he focus on the teen satisfaction. So whatever the teen will want to buy, he will catch that wave because he see clear who is his target audience, who will be his customers. ซึ่งสินค้าของผมมาจากผมเนื่องจากผมขายดีไซน์ก็จะเห็นว่าแบบผมเลยเข้าใจว่ามันขายง่ายกว่าหนังสือเพราะว่าหนังสือมันต้องอ่านต้องเล่าอะไรเงี้ยครับคนถึงจะสนใจแต่ว่าดีไซน์Swiss Panda เนี่ยมันสามารถจับลูกค้าได้โดยที่ผมไม่ต้องเล่าอะไรเลยก็ได้ลูกค้าก็ชอบโดยที่ผมไม่ต้องเล่าสตอรี่ของมันก็ได้ครับเขาก็จะชอบจากไอเดียแล้วก็ดีไซน์เลย The strong point about the Swiss Panda thing is compared to the comic book, you have to sell the backstory, you have to sell the whole thing to convince your customer to buy. But this one, tell the story by itself. You don't have to do anything. They got it, they like it, they buy it. Easy. หลังจากนั้นก็เลยพัฒนามันเป็นกล่องสุ่มครับก็คือสายอาร์ตทอยครับในไทยส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นเหมือนพรีออเดอร์ครับสั่งทำผลิตจำนวนน้อยแล้วก็เป็นงานเรซินซะส่วนใหญ่แต่ว่าผมก็มองเป็นตลาดงานซอฟต์ไวนิลแล้วก็เป็นกล่องสุ่มที่ผลิตจำนวนเยอะๆแล้วก็ขายไม่แพงอะครับ Soft vinyl มันคืออะไรคะ ซอฟต์ไวนิลมันเป็นเหมือนพลาสติกเป็นพลาสติกชนิดหนึ่งที่มีความนุ่มใช่นุ่มหน่อยจะไม่ได้แบบแข็งหรือแบบตกและแตกอะไรเงี้ยแต่เรซินมันแข็งตกแตกใช่แต่ผลิตง่ายกว่าหรือยังไงผลิตจำนวนน้อยได้ครับOkay so mostly the art toy in Thailand they will produce by resin which is the hard material so it's possible to break but the good thing is you can have the small quantity of that so most of the artists they will make the pre-order thing so that if they know exactly how many they have to produce and they will just follow that number which not going to cost them so much but he choose to use soft vinyl which is the soft kind of plastic material and you have to make in the big quantity ก็อันนี้เป็นเหมือนการขาย licensing ให้บริษัทจีนนะครับso he sold the licensing to the Chinese company so no worries about the production thing ใช่ก็เป็นบริษัทที่ทำทอยประเภทนี้อยู่แล้วแล้วก็เขาก็ลงทุนแล้วเราก็ซื้อกลับมาขายเองด้วยso the thing is like he sold the license of this character to the Chinese toy production and then he bought it back to sell with the good deal ใช่ good deal not so expensive right when you buy it back ยังไงนะครับหมายถึงว่าเวลาเราไปซื้อกลับมาขายของเราเองมันก็ไม่ได้ราคาสูงมากก็จะเป็นราคาโฮเซลนี่แหละครับเพียงแต่ว่าพอเป็นราคาโฮเซลเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ค่าไลเซนส์ค่าลิขสิทธิ์อีกรอบนึงso it's just like this he bought it back wholesale price he sell in the retail price but at the same time he got the money from the license as well so it's the good deal for him to do this way you don't have to do the whole thing by yourself from the character design to the production you just leave the production to the professional and you help them make the sales ซึ่งจริงๆแล้วก็คือทอยนี้ก็ขายในจีนเป็นหลักครับแล้วก็ขายในจีนเป็นหลักแล้วก็ไต้หวันฮ่องกงญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับแล้วผมก็ซื้อส่งกลับมาขายในประเทศไทยก็จะเป็นขายปลีกแต่ส่วนใหญ่จะถูกขายในรูปแบบโฮเซลซะมากกว่าก็คือมีคนในไทยที่ซื้อไปขายต่อก็ในไทยผมจะแบบเหมือนผมคือเนื่องจากคาแรคเตอร์นี้มันเป็นคาแรคเตอร์ที่เหมือนโนเนม
ค่ะ ไม่ได้ดังมาก่อนอะไรเงี้ยก็พวกที่ขายทอยประเภทเนี้ยเขาจะไม่ค่อยได้สั่งทอยที่ไม่มีคนรู้จักอะครับ ส่วนใหญ่เขาจะขายพวกของแบรนด์ดังๆแต่ว่าทอยตัวเนี้ยตอนเนี้ยคือของหมดโรงงานแล้วครับ อ๋อ ขายมาปีหนึ่งก็คือหมดโรงงานแล้ว เพราะว่าที่มันขายออกได้เรื่อยๆอ่ะเพราะว่ามันขายไอเดียซะมากกว่าที่จะขายดีไซน์ครับ เพราะว่าหลังจากที่เห็นว่าตุ๊กตามันเป็นฮูดใช่ไหมครับแต่ว่าพอเป็นทอยเนี้ยหัวมันจะสลับกันได้ครับ He said right now it's sold out. No more stock in the factory. And the main customers are from China, Hong Kong, Taiwan, and Japan. ครับ Because Thai dealer, they will mostly will buy only the well-known characters, something that already famous. But this one, he said this is no-name character, so it doesn't really make the sale in Thailand. And the thing is like he didn't sell really to sell the design, but sell the idea of like head switching. So this is the กล่องสุ่มเซตเหรอคะ ใช่ก็คือสมมุติว่าด้วยตัวของมันเองอ่ะมันจะสลับหัวของมันเองได้อยู่แล้ว ส่วนถ้าเกิดว่าซื้อตัวอื่นด้วยมันก็จะสลับกับเพื่อนได้มันก็จะกลายเป็นเหมือนเราได้คาแรคเตอร์ใหม่อีกฟิลนึงอะครับ So either you buy one character or you buy the random box, which you will not know how many and what character you will get. Or you know how many, but you don't know what character. And this is some kind of like the good deal for the customer to be able to play more with the switching. อันนี้ก็เป็น customer review ครับ customer review ใช่บางคนคือถ่ายรูปน่ารักกว่าผมอีก That is so cute. ครับ This is the brand out from the scout. อันนั้นเป็นตัว secret เป็นตัวที่ผลิตออกมาน้อยในทั้งหมดก็จะแบบสุ่มยากกว่าจะได้ He said this is the secret character, so it has less numbers. So not everyone will get this. ใช่ อันไหนเป็น secret มั่งคะ ก็คือตัวซอมบี้ตัวเดียวครับ ซอมบี้มันเป็นก็ซิลล่าซอมบี้เหรอ ใช่ใช่ อ๋อซอมบี้ก็ เป็น ซิลล่า ซอมบี้แพนด้า ซอมบี้แพนด้าน่ากลัวมากเลย แล้วก็อันนี้คืออะไร อันนี้อยู่ในเซตของไม่อันนี้ เป็นเพื่อนเขา ใช่ก็คือเหมือนแบบตัวนี้เป็นไททันแพนด้าครับแล้วลูกค้าก็เลยเอาแบบเอา Attack on Titan มาทำเป็นสตอรี่แล้วเขาก็แบบจริงๆมันจะมีรูปแบบว่าตอนสู้กันอะไรเงี้ยเขาก็ถ่ายรูปแล้วอัพ IG มา So his character actually can relate to more characters around the market so that they will feel more relate and play around with the characters they have in stock. แล้วก็อันนี้เป็นโปรเจกต์ใหม่ที่กำลังทำครับจะเป็นก็คือผมจะทำแมวให้สะอาดนะครับวาดแมวมาแล้วก็ทำเป็นพวงกุญแจสุ่ม So the cat trends, of course. So this is the new character, new items Yes. that's going on right now. The Saad will have some of his cat designs and just make the keychain and you already make the sales. ก็เป็นส่วนใหญ่จะเป็นคีย์เชนครับคีย์เชนมิสทรีเหมือนต้องสุ่มเอาครับว่าจะได้ตัวไหน You will never know what design you will get. So this is the random thing and it's one of the things that Thai people like. We like to gambling. แต่ว่ามันจะมีการรีเลทกับแฟนเพจด้วยการให้เขาเหมือนกับว่าผมก็จะเปิดว่าโอเคผมรอบเนี้ยผมอยากจะได้แมวตัวที่11ถึง16ให้แฟนเพจส่งรูปแมวตัวเองมาเพื่อที่จะให้สะอาดวาดแมวเป็นสไตล์เขาแล้วก็ผมก็จะส่งแมวที่เป็นของเขาส่งกลับไปให้เขา So he also have the fan service like okay we เป็นคล้ายๆเกมsome kind of game ใช่ that he will ask the audience the Facebook fan follower to send their own cat photos and then Saad will draw that cat back to them in Saad style so now you got the audience of cat lovers and Saad followers ใช่แล้วก็แมวตัวนั้นก็ผมก็จะเอามาขายเป็นกุญแจสุ่มด้วย and he will also take that character of the personal cat to sell in the main market so you got the free inspiration ครับผมประมาณนี้ครับหมดแล้วครับ
โอเคค่ะ so which one is สะอาดนะคะ คนนี้ครับนี่อันนี้สะอาด this is the สะอาด ครับ and this is อยู่ อันนี้ก็เป็น อยู่ ผมอยู่ข้างบน แล้วคนนี้ใคร อันนี้เป็นเหมือนเพื่อนที่ทำด้วยกันก็เป็นแมเนเจอร์ครับคอยจัดการ เป็นอาร์ติสด้วยไหม ไม่ได้เป็นอาร์ติสครับ so this is Gayatri team the manager the artist and this is him ค่ะ ครับ thank you so much is there any questions for Gayatri มีใครถามคำถามอะไรไหมคะ ประมาณถ้านับตั้งแต่ตอนเริ่มทำก็ประมาณ10 ปีได้ครับแต่ว่าถ้านับเป็นสำนักพิมพ์ก็ประมาณ 5-6 ปีครับ so you set the team for 10 years already but ใช่ official as an official publisher 5 years ใช่ก็คือผมเริ่มจากทำแบรนด์เสื้อก่อนแล้วก็ทำเป็นสินค้าต่างๆแต่ว่าทีเนี้ยด้วยความที่จริงๆแล้วผมเริ่มต้นมาจากเขียนการ์ตูนเงี้ยผมก็วนกลับมาที่ทำสำนักพิมพ์ของตัวเองso he start from comics then he moved to t-shirt brand ใช่ then finally he come back to comics with the another level which is publisher เพราะว่าการ์ตูนมันการ์ตูนในไทยมันเหมือนกว่าที่เราจะเขียนเพื่อออกเป็นรวมเล่มหนึ่งมันใช้เวลาหลายเดือนครับฉะนั้นมันต้องมีรายได้ระหว่างทางผมก็เลยออกแบบเซตโมเดลธุรกิจด้วยกันผมต้องมาทำสินค้าก่อนเพื่อจะได้มีรายได้ระหว่างทาง so as the Thai society we don't really consume comics that much so of course every artist has to have the full stomach so to be able to finish the one comic one story and be able to make a book actual book you need money and his business model is to answer this question how can we feed our stomach during the way เพราะว่าในไทยมันไม่มีแมกกาซีนเหมือนญี่ปุ่นนะไม่มีแมกกาซีนคอมิกฉะนั้นเราจะออกมาในรูปแบบรวมเล่มเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กอะครับand we don't really have the comic magazine for the artists to showcase or to sell their work so they have to do everything from scratch so to have their own book and yeah ครับโอเคค่ะถามนิดนึง ครับ ในฐานะที่ยังเป็นคนที่อยู่ในขายการ์ตูนคุณครับจะคิดว่าการทำสิ่งตรงนี้ในตลาดในปัจจุบันมันยังโอเคหรือว่ามันคือมันอันนี้คือทำเพราะว่าความอยากทำเป็นหลักหรือว่ามันสามารถเรียกว่าอะไรทำให้อยู่รอดได้ถ้าในแง่นักเขียนใช่ไหมครับถ้าในแง่นักเขียนผมคิดว่าต้องใช้ระยะเวลาปั้นตัวเองประมาณหนึ่งอาจจะเป็น5 ปี10 ปีที่กว่าจะมีแฟนสะสมจนถึงขนาดขั้นเป็นอาชีพได้เพราะว่าตอนนี้นักเขียนในหลายๆคนก็คือต้องทำเป็นจ็อบ2ครับจะต้องมีอาชีพหลักที่รอเลี้ยงชีพเนาะส่วนเนี้ยมันจะเป็นจ็อบ2จนเราสะสมแฟนคนอ่านได้ประมาณหนึ่งแล้วมันเยอะกว่าคุณก็อาจจะมาทำเป็นอาชีพหลักได้ครับแต่ว่าถ้าสำหรับผมผมอยู่ในหมวดของคนบริหารด้วยผมไม่ได้อยู่ข้างขาไม่ได้ก้าวขาไปอาร์ติสต์มากนักแต่คือผมก็จะมีงานที่เป็นงานวาดของผมเองครับแต่ก็จะเป็นในรูปแบบ NFT หรือว่าสติกเกอร์ลายครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่าในยุคนี้เป็นนักเขียนการ์ตูนก็ยากประมาณหนึ่งเหมือนกันครับ so the question was do you really do this because it paid or because of you have the strong passion and his answer is even he has the strong passion it's not really feed you so that you sometimes have to build your followers for 5 to 10 years after you make sure you have enough followers then the comic artist as a second job could jump to the first job but for him he worked as also operation not really choose the site so that he kind of support the artist to really make the dream yeah to have the money to push the artist to make books
ขอบคุณนะคะ because I believe we all have that question in our head like can it really pay us and should I jump 100% to be an artist and leave the job that I'm doing behind or which the answer from you is no don't leave it yet yeah right ก็ 5 to 10 years Boris 5 to 10 years เพราะว่าบางคือผมว่าอาชีพอาร์ติสต์มันมีความคอมเมอร์เชียลเข้ามาเกี่ยวอยู่แล้วอะครับคือถ้ามันขายไม่ได้มันก็จะกลายเป็นแค่งานอดิเรกฉะนั้นที่ผมทำผมเลยพยายามจะทำให้มันแมสทำให้มันขายคนในระดับแมสครับฉะนั้นการที่จะขายคนในระดับแมสได้ก็เราก็ต้องสื่อสารกับคนในวงกว้างทำให้มันย่อยง่ายๆแต่ไม่ได้หมายความว่าทำงานที่แบบคือหัวใจหลักของคอนเทนต์มันก็ต้องสนุกอยู่ดีฉะนั้นอันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นมันยังไงก็ต้องสนุกอยู่แล้วแต่ว่าพอสเต็ปถัดมามันก็ควรจะทำให้ย่อยง่ายเพราะว่าเหมือนอย่างถ้าเราดูหนังแบบอินดี้มากอ่ะมันก็ขายไม่ได้อยู่แล้วฉะนั้นมันก็ต้องแบบเดินไปด้วยกันได้กับสิ่งที่เราชอบกับสิ่งที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ให้ได้นะครับเพราะว่ายังไงมันก็ต้องใช้เงินในการเลี้ยงชีพเนาะSo the mass market will pay us and to ลืมคำถามละ comic artists we really have to link with the commercial stuff because without that we can't really step up so of course we make it fun we entertain people but then we have to make it easy to understand make it simple enough for the mass audience to understand because sometimes if you keep watching the underground movie or like the independent movie for too long and you feel into it and you will do only that then at the end of the day you have to pay your rent and it may not pay you enough back to the same point ครับ โอเคค่ะ ขอบคุณค ข รั อบบ คุณมากค่ะขอบคุณนะคะจบเซสชั่นค่ะ ขอบคุณครับ เยี่ยมเลยค่ะ Art Magazine, and I'm also the organizer of this event, the exhibition and the convention. So thank you all for coming. The idea of this roundtable is to get the perspective from, you got the perspective from Kun Pat, right? I'm with Piet, sorry. So now it's just to get more perspective on how the comics industry is in Thailand. So ค่ะในเซสชันนี้เราก็จะมาเป็นเซสชันอัศวินโต๊ะกลมจะให้ศิลปินแต่ละคนได้แชร์เรื่องราวของตัวเองสไตล์และมุมมองของตัวเองต่องานการ์ตูนนะคะ So first I would like people to just shortly introduce yourselves and just say what you do, what kind of comics or cartoons you do, so we can start. เดี๋ยวจะขอเริ่มจากสุภาพสตรีนะคะ Yeah. แนะนำตัวเองนะคะ I'm gonna start first. In Thai or English? whatever language you feel comfortable with Okay. ชื่อน้ำใสนะคะเป็นนักวาดภาพประกอบค่ะแต่ว่าก็ชอบทำคอมิกด้วยก็คือชอบวาดการ์ตูนแล้วก็ในช่วงแบบโควิดอะไรเงี้ยก็ด้วยความแบบเบื่อแล้วก็เป็นคนชอบ storytelling ก็เลยทำงานคอมิกมาเรื่อยๆค่ะก็เลยเหมือนกับว่า main body of work ก็เลยกลายเป็นงานคอมิกเยอะกว่าอย่างอื่นค่ะ so น้ำใส is Thai and she started doing comics from the pandemic from the time that you have to stay home for a long time so I'm like an illustrator but then I'm also really interested in comics so like during the pandemic it was like not a lot going on so I started doing more and more comics so it that kind of become like my main body of work and like people start hiring me for it a little bit so yeah okay ค่ะ you can pass to the next person Okay, hi, my name is Archie and I'm Thai.
So right now I'm working as the illustrator and also the web designer. So I started doing comic when I was in my design school. So basically it's the assignment that I started to doing comic more seriously. So at that time it was basically exploring on the human emotion and also depression, because at that time I was very stressed. So I tried to express my feelings into comic. And also my work is kind of like something very abstract and exploring something in the human mind. But right now I try to explore more on the other fields, such as how people explore their sexuality and also like the romantic and erotic love. Yep. So you is it possible to call you that you catch the trend right now? Because like right now people start to talk more about gender, about their emotional feelings. So my latest work is about the erotic girl love comic. So that one I try to explore my own sexuality also. And another thing is I try to break the wall of the so in Thai society is something quite conservative about the sexuality. Like some people, they cannot express themselves very freely. So I would like to use a comic as a medium to like maybe tell them that they are not alone and there are so many people that are struggling like them. Yeah. Thank you. Pass to the next person. Hi, my name is Ice. I'm an illustrator. Mostly my experience with comic, I don't really have like a lot of experience with like traditional comics. Most of my works are in forms of art books. So I've always been interested in publications, and yes, my latest work is a thesis. It's not really a comic, but more of like an art book that has like format kind of like a comic, something like that. And also right now, I also opened a small publishing press that publish independent artist works that are in publication form, so all of like art books and scenes. And two of these are also my artists. Yes. โซสาว3คนนี้ก็จะเป็นสไตล์ภาพประกอบแล้วก็มาพัฒนาเป็นคอมิกนะคะ Are we going this way now? Yes, of course. No, it's okay because I'm glad because Paul's going to be last. Okay, I can do this in 2 languages. Yes, please. I suck at both. So that I can see. Okay, my name is Nirut. หรือชื่อผมนิรุต I'll go in English. And I've liked to draw my whole life. I think this, as far as I can remember, it's not like reading comic books from the beginning, but it just naturally happened. I think for me, it isn't really an allegorical issue or something. I just like narrative and stories. So it'll be it comics or movies or books or anything. And so I have an architecture background. I wound up taking architecture, and as I say very often, I would joke that I use it to learn to draw backgrounds and stuff. But really thinking about architecture also, it is really the background and narrative that forces our lives, like where we go, what we do every day. It's all the architecture around us. And for me, like coming back, I think societies have always had mythologies. And right now, sometimes our mythologies are coming from all over the place, right? There's Western mythology, now there's Japanese, Korean mythologies. And for a long time, culturally, comic books have been something very integral as a part of this society. But I'm not against having foreign things. But I think like every single society needs to sustain its own mythology as well as every single generation. And so I see it as important as a folk tale
or a fairy tale, and the way that people might look at it, because in the future, these will be the folk tales and fairy tales that we have. I just think that anything that's a narrative and a mythology is very, very important. So now Thai. You want me to do that in Thai? I don't know how to say mythology in Thai. นิยายปรัมปรา ฮะ หรอ mythology ก็โอเค เดี๋ยวภาษาไทยของผมจะแปลกๆนิดหนึ่งพอ4 ขวบไปอยู่ต่างประเทศแล้ว แต่ผมก็เหมือนวาดรูปมันทั้งชีวิต แต่ถ้าจะมาพูดเกี่ยวกับหนังสือการ์ตูนหรืออะไร หนังสือการ์ตูนก็แค่เหมือนว่ามันเป็นมีเดียมเป็นสื่อสักอย่างหนึ่งก็เหมือนทุกอย่างถ้าเราจะดูหนังหรืออ่านหนังสือก็จะมีชนิดสารพัดไม่ใช่แค่เป็นแบบนี้หรือแบบนั้นแล้วสิ่งที่ผมรักเนี่ยก็จะเป็นการเล่าเรื่องหรือการที่จะมีนิทานแล้วเหมือนว่าทุกอย่างที่เรามีตอนนี้ถ้าจะเป็นภาพยนตร์หรือเป็นหนังหรืออะไรก็ได้อะก็จะเป็นนิทานของเราในปัจจุบันถ้าคนจะมองกลับมาจากในอนาคตก็ถ้าพอผมไปเรียนศิลปะของจบสถาปนิกมาก็ผมก็รู้แล้วว่าขนาดที่จะถ้าเรามีสถาปนิกหรือ architecture รอบตัวก็จะเป็นสิ่งที่กำหนดชีวิตของทุกคนด้วยถ้าจะเป็นสถาปัตย์ที่เป็นสถาปัตย์ที่ดีจริงๆมันไม่ต้องใช้ป้ายหรืออะไรเราเข้าใจแล้วว่าเราต้องเดินไปไหนเลี้ยวไปไหนใช่ที่สถานที่ที่ดีจะทำให้ชีวิตดีใช่ในทุกอย่างในชีวิตเนี่ยก็จะต้องมีการออกแบบและการเล่าเรื่องที่เราจะให้คนเข้าใจว่าเรื่องที่เราต้องการให้เล่าจะเป็นยังไงขนาดถ้าผมไปสอนมันก็ไม่ใช่เหมือนว่าแค่ให้เนื้อหาเราก็ต้องจูงพาทุกคนรู้ว่าตอนต้นตอนกลางจบจะได้ยังไงนั่นก็ทำไมผมก็มาชอบ comic books กลับมาถึงหนังสือการ์ตูนเนี่ยหนังสือการ์ตูนก็จะเป็นสิ่งที่เอาศิลปะทั้งสองด้านศิลปะของภาพกับศิลปะของการเขียนมาไว้ด้วยกันเลยในที่เดียวไม่ใช่เหมือนว่าจะมีเขียนแล้วก็จะมีภาพแสงเข้ามาแล้วก็ต่อไปไม่ใช่แค่ภาพประกอบแล้วเป็นนิยายภาพใช่แล้วเหมือนว่าต้องอยู่ด้วยกันด้วยไม่ได้เหมือนว่าแค่ด้านการเขียนจะจัดการทุกอย่างเลยหรือด้านภาพจะจัดการทุกอย่างด้วยก็มันต้องแต่งงานด้วยกันอะแล้วก็เหมือนว่าทั้ง2ชิ้นมีความสำคัญเท่ากันโอเคค่ะขอบคุณค่ะ Do it in time. No, I also wanted to say that Niruth has helped a lot in organizing the event. He's like the architect and designer of what you see here. So. What? Nothing goes wrong with his fault. สวัสดีครับผมอาร์ตจิโนครับก็คือก่อนที่จะมาเป็นนักเขียนการ์ตูนก็คือเรียนศิลปะมาเรียนจิตรกรรมครับแล้วก็พอเรียนจบแล้วรู้สึกว่าเราชอบทำงานการ์ตูนมากกว่าก็เลยผันตัวเองมาเป็นนักเขียนการ์ตูนครับตอนนี้ก็ทำมาได้ประมาณ10 กว่าปีแล้วครับมีหนังสือทั้งหมด10 เล่มเป็นการ์ตูนสักครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วที่ไม่ใช่การ์ตูนที่ไม่ใช่การ์ตูนก็จะเป็นพวกหนังสือท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นการเล่าเรื่องเป็นเอเซหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมีงานเขียนด้วยครับผมมีงานเขียนแล้วก็มีการ์ตูนแทรกเข้ามานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนงานการ์ตูนของผมมันจะไม่ใช่คือผมอ่านมังงะตั้งแต่เด็กก็จริงแต่ว่าพอผมเรียนศิลปะมาผมก็พยายามเอางานวิธีการเทคนิคอะไรที่มันไม่ใช่แบบที่เราเคยเห็นนะในมังงะก็คือแต่จริงในยุโรปอะไรเขาก็ใช้สีน้ำใช้อะไรกันอยู่แล้วในการเขียนการ์ตูนนะครับผมก็ทำแบบนั้นนะผมไปเจอพวกการ์ตูนอินดี้อะไรต่างๆครับพวก alternative comic อะไรเงี้ยก็เลยเป็นแบบไอเดียในการทำการ์ตูนของตัวเองงานผมก็เลยจะเป็นสีน้ำบ้างเป็นดินสอบ้างเป็นชาโคบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเป็นการทดลองก็มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆในด้านเทคนิคนะครับแต่ว่าลายเส้นในการ drawing มันก็จะเป็นสไตล์ของผมอยู่เหมือนเดิมแค่เปลี่ยนเทคนิคสีน้ำบ้างหรือว่ายังอะไรเป็นสีนิดหน่อยครับSo Gino study fine art so that he has the foundation of the art skill but he found out that he enjoy making comics more
so that he used the technique from the fine art in the comics. So using sometimes pencil, sometimes watercolor, and most of his book, he's been working on comics for 10 years. He have 200 books. 10 books. 10 books. Yes. 200 article. 200 เล่มเลย 10 books. Half of it are comics. Yeah, maybe 5 or 6. I don't know. I'm not sure. And the rest are the It's a travel book, travel Yes. guide book. It's not guide. It's like my diary. Touring diary book, like Yeah, traveling, maybe. personal traveling book. So you have like writing the articles in there. Yes, I writing and You some have the illustration. illustration, Yes. photograph. No photograph, just illustration. I see. So it's the different kind of arts. Just like Nirut said, comics is the matter of storytelling by text and drawing together. Yes. But your traveling book is mostly writing and then have the illustration along. So far you see yourself working on the comics until คือกะจะทำงานคอมิกไปยาวๆไหมคะ ตอนนี้ก็ทำคอมิกอย่างเดียวแล้วครับก็ไม่ค่อยเขียนหนังสือเที่ยวแล้วครับทำคอมิกอย่างเดียวแล้วครับแปลว่าหาเงินจากคอมิกได้ใช่ครับตอนนี้เมื่อก่อนคอมิกเวลาผมเขียนมันจะไม่ค่อยได้รับความนิยมอะไรเงี้ยผมเลยต้องมาเขียนหนังสือท่องเที่ยวซึ่งมันช่วยสำนักพิมพ์ในการขายได้ so the reason he makes the travel book is it's easier to sell. It makes more sale than comics, but now he focus on comics because he have enough. เพราะว่าคอมิกมันเริ่มแบบมีการออกดอกออกผลมีคนเริ่มมีอย่างฝรั่งเศสเขาก็มาเห็นเขาก็ขอไปพิมพ์ที่ฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้รางวัลบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มแล้วมันเริ่มทำให้เรากลับมาอยากเขียนการ์ตูนต่อ And he's also the award winner, so it makes money for him. So now he focus on making comics as a profession. ผมชื่อเส่งทรงวิทย์ศรีธิกุลนะครับเป็นนักเขียนการ์ตูนนี่แต่ก่อนที่จะเป็นนักเขียนการ์ตูนนี่เป็นสถาปนิกมาจบสถาปนิกก็ทำงานสถาปนิกมา4 ปีแล้วก็ช่วงนั้นเจอต้มยำกุ้งก็จะแบบว่างานทางสถาปัตย์มันก็ย่ำแย่อย่างเงี้ยก็ตัดสินใจว่าทำงานที่ตัวเองชอบสักพักนึงดีกว่าก็คือขอหนูแปลเพราะหัวสมองสะสมข้อมูลเยอะเกินไปค่ะก็ Mr. Seng Songwit he was the architecture for 4 years and after the Tom Yam Goong crisis 2,540มันปีอะไรต้นๆนะปี2000มันคือปีพศอะไรนะ1997ของผมเนี่ยจะประมาณปี2001อะไรเงี้ยมันออกจาก early 2000 ใช่ that you decide to change the profession ใช่ to full time comic artist เริ่มต้นด้วยการไปเป็นเหมือนไปขอทำงานในแมกกาซีนที่ตอนนั้นทำการ์ตูนอย่างเงี้ยแคชแมกกาซีนเงี้ยที่มีการ์ตูนไทยอยู่อย่างเงี้ยก็จะแบบตอนแรกไปขอเป็นลูกมืออะไรเงี้ยจนกระทั่งแบบว่าเริ่มจะได้มีโปรเจกต์ว่าจะได้เขียนงานตัวเองเป็นลูกมือคือแบบว่าช่วยเขาถมดำอะไรเงี้ยใช่คือตอนนั้นก็แบบว่าเหมือนกับอยากจะเข้าสู่วงการอะไรเงี้ยก็จะแบบไปฝึกแต่ว่าพอเริ่มที่แบบว่าจะมีโปรเจกต์ของตัวเองก็จะแบบว่ามีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์กับสำนักพิมพ์คือในตอนนั้นนี่สำนักพิมพ์เขาต้องการว่าต้องเป็นของเขาอะไรเงี้ยคือเราวาดเพื่อให้เขาเป็นเจ้าของเราคุยเขาตรงนั้นไม่ได้ไม่คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วก็ออกมาโอเคค่ะ so he start from working in the comics magazine as the helper first like not the main not the one who draw but the one who help finishing the work of other artists and he also wanted to do his own stories but the problem was they would take over the license of his stories so he feels like it's not a fair deal so he just quit ดังนั้นก็จะรับจ็อบทำงาน
เกี่ยวกับภาพไปลงสีให้กับบริษัทแล้วก็ปั่นต้นฉบับของตัวเองหลังจากนั้นก็ตัดสินใจพิมพ์งานของตัวเองขึ้นมา2 เล่มลงสีให้กับวารสารคือไงนะคะของสำนักพิมพ์บรรลือสารนะขายหัวเราะอย่างเงี้ยอ๋อลงสีของงานคนอื่นใช่การ์ตูน3ก๊กของพี่หมูนินจาอย่างเงี้ยช่วงนั้นนี้ก็แบบไปรับจ็อบเข้ามาแล้วก็ระหว่างก็จะเก็บเขียนต้นฉบับของตัวเองเก็บไว้แล้วก็ตีพิมพ์ตัดสินใจพิมพ์งานตัวเองขึ้นมาแล้วหลังจากบรรลือสารไม่พิมพ์เองเลยฮะพิมพ์เองเลยใช้เงินตัวเองพิมพ์เองเลยเพราะว่าตอนนั้นเอาจริงๆการ์ตูนไทยนี่ก็เงียบมาพักนึงแล้วก็แทบไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวเท่าไหร่แล้วก็พิมพ์งานตัวเองประมาณปี2544-45แถวเนี้ยฮะตอนนั้นพิมพ์แบบว่ามีแป๊บนึง so after he quit from that company then he worked as the helper of also the other artists in one of the famous publisher called Balusan. So he will be the one who color the long story, and after that he all along the way he also drew his own comics, and he decided to did the self-publish. ซึ่งเล่มนะคะเล่ม2 เล่ม two of them 2 books. ซึ่ง2 เล่มนี้จริงๆผมก็คิดว่าในไอเดียผมในตอนนั้นคิดว่าก็คงพอใจแล้วล่ะจะกลับเทิร์นไปเป็นสถาปนิกต่อเพราะว่าเขียนการ์ตูนเนี่ยมันก็ยังดูไม่ค่อยมีแววอะไรเงี้ยแต่ว่า2 เล่มนั้นก็ไปส่งประกวดมันก็ได้รางวัลจากเซเว่นบุ๊กแล้วก็อยู่ช่วงนั้นก็จะแบบเริ่มมีนักเขียนที่แบบว่าแนวเดียวกันแล้วสำนักพิมพ์เหมือนกับเริ่มเห็นแล้วเริ่มจับตาเริ่มแบบเหมือนมันเกิดกลุ่มก้อนขึ้นมาอะไรเงี้ยเหมือนต่างคนต่างมารวมกันแล้วมันเกิดพลังขึ้นมามันเกิดเส้นทางอะไรขึ้นมาso after he published his own 2 books then he feel like I'm already satisfied maybe I should jump back to the architecture work but luckily he found the group of the artists that make some kind of the same style of the comics so after they group up it start to have more impact more power to deal with the publishersซึ่งในตอนนั้นก็จะมีพวกสุทธิชาติที่เขียนโจปลาหมึกมีทรงศีลมีองค์อาจที่เขียนหัวแตงโมอะไรเงี้ยทรงศีลที่เขียนหัวไฟอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นก็มันจะเกิดความเป็นกลุ่มก้อนนะแล้วก็เริ่มเขียนแล้วก็หลังจากนั้นอีกไม่นานมันก็จะมีทุกสำนักพิมพ์ก็แบบเหมือนกับเห็นว่าการ์ตูนมันมีคนอ่านก็ตอนนั้นนี่จะมีจ็อบเล็กๆแบบทุกเดือนนะที่แบบว่าสำนักพิมพ์นี้จะขอไปรวมจากทั้งแทบทุกสำนักพิมพ์ในบ้านเราตอนนั้นมาสนใจการ์ตูนไทยกันหมดเลยมันก็เหมือนว่าเป็นโอกาสบางอย่างที่เกิดขึ้นอะไรก็ทำให้ทำมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเป็นสำนักพิมพ์ที่ไม่ได้พิมพ์การ์ตูนมาก่อนเขาก็เกิดจะสนใจพิมพ์การ์ตูนขึ้นมา All the publishers at that time that normally didn't publish comics at all start to feel like this is the potential for them to catch the wave so there's some famous around 4 or 5 artists that do ซึ่งผมสังเกตได้ว่าจุดหนึ่งที่เขารู้สึกได้ว่าการ์ตูนมันเวิร์กเพราะว่าคนที่ทำงานการ์ตูนเนี่ยคือบอกกำหนดการมาว่าอีกจะมีงานหนังสือเนี่ยเดือนนี้จะต้องปิดฉบับเท่านี้นักเขียนกันประมาณเล่มหนึ่งประมาณ 5-6 คนเนี้ยจำนวนหน้าโควต้าหน้าเท่านี้มันทำงานมันแพลนร่วมกันได้ใช่ไหมแล้วทุกคนสามารถเซตธีมมาแล้วทุกคนสามารถปั้นโปรเจกต์เขียนออกมาเสร็จปุ๊บสำนักพิมพ์สามารถลงเพจได้เลยคือไม่ต้องมานั่งจ้างคนมาพิมพ์เทคมาจัดเลเยอร์จัดเพราะสำนักพิมพ์มันเป็นต้นฉบับที่ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วเราทำให้มันง่ายกับสำนักพิมพ์ในการที่จะพิมพ์เขารู้สึกว่าเวลาในการทำเลเยอร์ใช่เขาสามารถปิดก่อนสัปดาห์หนังสือสัปดาห์นึงเนี่ยสามารถก่อนสัปดาห์ภายใน1 เดือนก่อนสัปดาห์หนังสือเนี่ยนักเขียนการ์ตูนสามารถทำให้มันเป็นเล่มได้ so with many artists with the same perspective so books in Thailand they mostly sell through the book fair so before the book fair for 1 month they can make their plan that okay
we can have how many pages and we can make the layout that easy for the publisher to suddenly just directly publish. They don't have to take their time on the layout and everything. So that makes the good sales. เพราะว่าถ้าเทียบกับหนังสืออย่างอื่นเนี่ยคือเขาได้มาเขาต้องมาตรวจต้นฉบับจัดเลเยอร์หน้ากระดาษหาคนวาดภาพประกอบหาคนวาดปกซึ่งนักเขียนการ์ตูนสามารถ finish ได้ด้วยตัวเองทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย so it's like one stop service มันง่ายสำหรับสำนักพิมพ์อะไรเขาก็มองว่ามันเป็นแบบมันสะดวกเขาด้วยอย่างเงี้ยแล้วมันก็ขายดีตอนนั้นนี่เขาก็ให้เราแบบว่าตรวจต้นฉบับกันเองเขาไม่ได้มาบอกเราว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ผมว่ารุ่นพวกผมนี่มันพิมพ์กันไม่ค่อยผิดฮะมันอ่านกันเพราะมันอ่านหนังสือกันการ์ตูนกันเป็นเรื่องเป็นราวอย่างเงี้ยภาษาการ์ตูนมันก็จะเป็นภาษาที่ใช้ชีวิตประจำวันมันไม่ใช่ภาษาที่แบบเป็นภาษาเขียนมากมายเพราะฉะนั้นมันง่ายไปหมดอะไรอย่างเงี้ย Okay so it's easy for the publisher to produce the work so that was the peak time of Thai comics มันก็กินเวลาอยู่จนกระทั่งมาถึงช่วงที่แบบว่าประมาณกี่ปีนะคะก็น่าจะเป็นเกือบ10 ปีนะฮะ almost a decade around 10 years แต่ว่าพอมันถึงช่วงที่แบบว่าสิ่งพิมพ์มันซบเซาอย่างเงี้ยซบเซามันไม่ได้ซบเซาแค่ประเทศเรามันซบเซาทั่วโลกอย่างเงี้ยสำนักพิมพ์มันก็เริ่มปิดตัวเลยมันก็แบบเราจะต้องขยายไปทำอย่างอื่นด้วยขยายไปทำพวกจัด exhibit จัดอะไรพวกนี้ไปต่างประเทศเพื่อจะไปโชว์งานอะไรเงี้ยso after that after the internet wave hits the world and people move to use the online platform instead of books then many publisher closed down เดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวค่อยคุยตรงก็ได้ครับโอเคค่ะโอเคขอบคุณมากค่ะครับ next ของผมก็ผมมาหลังช่วงพี่เส่งเป็นช่วงที่มีอินเทอร์เน็ตแล้วก็เป็นช่วงที่งานหนังสือเริ่มหักหัวลงแล้วครับผมก็เข้าไปตรงช่วงนั้นคือเข้าทำสำนักพิมพ์แล้วก็เข้าไปขายการ์ตูนช่วงนั้นซึ่งก็แต่ว่าผมใช้ฐานแฟนจากสะอาดมามันก็เลยแบบเหมือนเขามีกลุ่มก้อนคนอ่านของเขาอยู่แล้วอะครับก็เลยซึ่งผมก็พิมพ์งานของสะอาดเป็นหลักso he said he come after him at the time that the internet is everywhere already and you decide to publish books during the time that people don't read books ก็ไม่ถึงกับขนาดว่าเลิกอ่านครับคือเหมือนมันมีสื่ออื่นมาแย่งความสนใจในการที่จะอ่านการ์ตูนอย่างแต่ก่อนคนอาจจะมีแค่สื่อหนังสือเป็นส่วนใหญ่ครับแต่หลังๆมาก็คนก็สามารถอ่านใน Facebook ได้อ่านฟรีในเว็บตูนได้อย่างเงี้ยมันมีการแย่งเวลาไปจากคนอ่านของเราไปอ่ะแต่ว่าเราก็เอาตัวเองไปอยู่ในออนไลน์แบบให้อ่านเหมือนเว็บตูนด้วยไหมหรือทำแต่หนังสืออย่างเดียวก็มีบ้างครับแต่ว่าสิ่งที่สร้างรายได้อ่ะมันมาจากการขายการ์ตูนเล่มเป็นหลักครับ so the conclusion I feel like you catch the time that people don't produce books but some of the audience still want to read the actual books so that they can make the sale of those group of people โอเคค่ะครับซึ่งปัจจุบันเนี้ยผมก็ในส่วนของพาร์ทอาร์ติสต์อะผมแทบจะทำน้อยมากเลยเพราะว่าผมก็จะทำแค่แบบสติ๊กเกอร์ไลน์ NFT บ้างเงี้ยครับส่วนที่เป็นงานหลักเนี่ยมันเหมือนผมเซตอัพบริษัทตัวเองขึ้นมาแล้วก็จ้างตัวเองเป็นพนักงานมนุษย์เงินเดือนในบริษัทตัวเองก็บริษัทที่มี3 คนใช่ไหมใช่ พยายามจะขยายแต่ว่ามันก็ยากเหมือนกันเพราะว่าบริษัทที่อย่างถ้าเป็นบริษัทที่ทำแอนิเมชันน่ะเขาจะรับเซอร์วิสแล้วเวลาเขาได้เงินครับมันจะได้เป็นก้อนใหญ่ๆแต่ว่าบริษัทผมมาเหมือนเป็นบริษัทที่ทำ IP ขาย IP ครับเก็บส่วนต่างมันเลยน้อยกว่าคนอื่นมันก็เลยมันยังไม่ได้ขายดีจนขนาดจะมาสามารถจ้างคนเพิ่มได้ขนาดนั้น so in the part of artist himself he does only the line sticker is anyone don't use line in here so everyone know line sticker right yeah line sticker and NFT
but mostly he will take part on his company with the 3 people ใช่ okay ซึ่งงานที่ผมทำตอนนี้ก็จะเป็นแบบว่าคิดสินค้าใหม่ๆคิดโปรเจกต์ใหม่ๆหาพื้นที่ขายให้กับของที่ตัวเองมีประมาณนี้ so his job mostly operation job and managing job ใช่ try to get the opportunity to showcase your artwork หาพัฒนาสินค้าที่มีของตัวเองหานักเขียนใหม่ๆที่เข้ากับสไตล์สำนักพิมพ์อย่างเงี้ยครับ oh so you're still looking for the new artists right but like not the new staff ใช่ใช่ใช่ โอเคค่ะ ประมาณนี้ที่ผมทำครับ thank you ค่ะ Thank you. Hi, my name is Paul. I'm from Canada, and I think like everybody probably in the room, I started drawing when I was a kid, and was drawing on the furniture, on the walls, and then finally discovered that you can draw on paper. And I kept on drawing until school. So even in school, I was still drawing when I'm not supposed to, like in textbooks and covers for essays. For some reason, I was drawing covers for essays until my sister said to stop it. That's not what you do. And then I went to university where I studied fine art for 4 years. And sorry. เขาบอกว่าเขาวาดมาตลอดชีวิตตั้งแต่เด็กวาดบนผนังวาดบนเฟอร์นิเจอร์จนตอนหลังมารู้ว่าวาดบนกระดาษก็ได้เหมือนกันนะเราก็เลยวาดรูปมาเรื่อยๆอยู่ในโรงเรียนก็วาดในสมุดเรียนครูให้เขียนเรียงความก็วาดภาพประกอบเรียงความด้วยเพราะว่าแบบชอบวาดรูปมากก็เลยตัดสินใจมาเรียนศิลปะก็เลยเรียนไฟน์อาร์ตนะคะ So then in university like it was strictly art for like art galleries and that kind of thing so they weren't very supportive of comic book work so I had to take what I did for my projects in art school and then on my own time do comic book type stuff. Like I didn't do actual comic books, it's just like singular drawing. And for my last project of school, it was entirely open. So I decided to do Batman painting because I knew I was going to pass. I didn't care. So it felt good when I went to a comic convention and sold that Batman painting. So I made money off of a project. So that felt good. โทษค่ะเรียนศิลปะมาเขาไม่ได้มีโอกาสที่จะฝึกเขียนการ์ตูนเลยเพราะว่าศิลปะไฟน์อาร์ตก็คือสอนวาดรูปสอนเพ้นท์แบบตามขนบใช่ไหมคะแล้วเขาก็เลยต้องใช้เวลาส่วนตัวนอกจากการเรียนมาฝึกเองงานจบเขาก็เลยแบบงั้นเพ้นท์แบทแมนละกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเอารูปนั้นอะไปขายในคอมิกคอนแล้วก็ขายได้ก็รู้สึกว่านี่แหละวะประมาณว่ามันทำเงินได้แล้วฉันก็จะได้ไปทำในสิ่งที่ฉันต้องการจะทำสักที So then since then I've been freelancing doing covers primarily for like self-published people or independent and a few years later here I am doing the same thing. So you are full-time freelancer? Yes, yeah. เป็นฟรีแลนซ์เลยเต็มเวลา You didn't do anything like on the side like something that or you make money from your comics? I make money freelancing, but like I did for I don't know a few years after school. I worked in a store, but then at some point I quit because I had a big project and I never got another job after. เรียนจบมาก็ ยังไม่มีเงินก็ทำงานในร้านสะดวกซื้อไปสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่เวก็ออกมาเป็นศิลปินฟรีแลนซ์เต็มตัวค่ะเต็มเวลาแล้วก็น่าจะทำเงินได้มากพอที่จะดำรงชีพได้นั่นแหละเขาถึงไม่ได้ทำอย่างอื่นมั้งYeah, let's get to the questions. Enough about me. Yeah. โอเคค่ะ Oh, one more. ป๋าเรียนเชิญค่ะป๋า อันนี้ผมพูดภาษาอังกฤษไม่ได้สักอย่างก็พูดไทยชื่อจริงผมสูงศักดิ์สุพรมพันธ์นามปากกาเขียนการ์ตูนโตดโกสุวิสัยอายุงานก็ประมาณตกมาปีนี้ก็44-45 ปีเขียนการ์ตูนมา 4-5 ปีงานเริ่มแรกมาเป็นฝ่ายศิลป์อยู่สำนักพิมพ์เดลินิวซึ่งสมัยนั้นสื่อหนังสือพิมพ์นี่โด่งดังมากอยู่เดลินิวไทยรัฐก็ไม่กี่ฉบับหรอกครับผมก็เลยแต่ใจที่จริงผมหัดเขียนการ์ตูนมาตั้งแต่มศ.1 2513มศ.1คืออายุเท่าไหร่
2513 ก็คือม .1 ไหมอ่ะป .5 ป .6 เนาะป .5 ป .6 อ๋อ ก็เริ่มเขียนการ์ตูนกับป .5 ป .6 2513เพราะว่าดูในหนังสือการ์ตูน 50 กว่าปี 50 ปีที่แล้ว ครับ นะคะ 50 ปีที่แล้ว ก่อนจ้ะ so his pen name is โต๊ดโกสมพิสัย ครับ his real name is สมศักดิ์ สูงศักดิ์ สูงศักดิ์สุคงพันธ์ ครับ แล้วก็จะพูดไทยเฉยงง and he been his first job งานแรกใช่ไหมคะ ครับ is มาเป็นฝ่ายศิลป์อยู่หนังสือพิมพ์ก่อนอยู่ฝ่ายพวก work in the หนังสือพิมพ์ art department in newspaper daily news newspaper ครับ ค่ะ ก็เนื่องจากทำงานหนังสือพิมพ์เนี่ยเขาให้เขียนตัวหนังสือใต้ภาพตัวเล็กๆอะไม่มีโอกาสได้เขียนการ์ตูนเลยผม อ๋อ ก็เลยลาออก หาช่องทางได้ก็เลยมาส่ง พอดีตรงข้ามกัน เขียนหนังสือใต้ บิ๊ก ภาพ เม มัน ตี คือ มาอ เขียน ยู่ก่อน เขียนอะไรอะคะ เขียนใต้ภาพคำบรรยายใต้ภาพข่าวไอ้ที่เขาใช้ตัวเขียนนะครับเมื่อก่อนเป็นอย่างนั้นครับ Also in the past you have to kind of write the review of that photo under the photo with the handwriting not with the type so they just make him write all the time and he just feel like this is the waste of time and he just quit ก็พออยู่โรงพิมพ์ใหญ่เนี่ยก็เหมือนเปิดทางให้ผมไปรู้จักโรงพิมพ์นี้อันดับแรกก็พวกมิตรไมตรีพวกอำนวยสารบอกเขียนการ์ตูนได้เลยก็มาอันดับแรกเขียนให้อำนวยสารก่อนสมัยนั้นยังเล่น3 บาทสี2 สีนะคะคือ แด ไป ง ทำ น้ำเงิน งานในสำนักพิมพ์ใหญ่ขึ้นได้วาดรูปเลยเหรอคะ ไม่ครับ ตอนอยู่เดนิวผมได้เขียนแต่ตัวหนังสือกับภาพ พอ ประ ออก กอ จาก บ เดนิวไปเข้าอำนวยสาร ผมลาออกมาเขียนการ์ตูนโดยเฉพาะ อ๋อ โดยนั่นเลยลาออกจากสำนักพิมพ์เดลินิวแล้วก็มาเขียนการ์ตูนทีนี้พอหลังจากส่งอำนวยสารเสร็จคราวนี้ก็ไหลไปเรื่อยอะไรทีนี้ เขาซื้องานเรา ครับ so he decide to just be the freelancer draw his own comics and send to the big publisher because he said he start practice the comics drawing since he was grade 6 like around 10 no อายุเท่าไหร่นะคะตอนที่เริ่มฝึก ตอนฝึกเขียนผมจบม.3 ก็ประมาณ17 ปีนี่ 17 years old I 17 ปี think 18 ปีเนี่ยครับ yeah like teenager start from teenagers until ก็หลังจากนั้นพอทีนี้การ์ตูนเล่มระบาดเริ่มบูมขึ้นมาผมก็เลยมาลงเขียนการ์ตูนเล่มระบาดมาอย่างเต็มตัวมาเป็น10 ปีแล้วก็มาเป็นเล่ม5 บาทมารวมอะไรสารพัดรวมอายุการเขียนการ์ตูนพวกนิยายผีพวกเอเลี่ยนพวกตำนานจังหวัดโน้นเมืองนี้อำเภอนั้นอำเภอนี้มาตลอดก็อย่างนี้วนเวียนกันไปเรื่อยแต่หนักไปทางพวกผีสางนางไม้อะไรทั้งหลายแหละ so his style is ghost story horror with the ghost or mythology of each province because Thailand is the land of like storytelling each spot or each town will have its own ghost story or like the story that you can't really explain what it is so he was working on that for 10 years and it has the time during the 80s I think that Thai comics are like in its peak time everybody read 1 baht comics from 1 baht to 5 baht ซื้อง่ายขายคล่องง่ายเรื่องก็แบบบ้านๆแบบนิทานพื้นบ้านแบบเราไปเล่าไปที่ไหนคนแก่คนเฒ่าเล่าเรื่องผีเรื่องอะไรผมก็เอามาเขียนเป็นเรื่องระบาดต้องแต่งเองเขียนเองปกเองด้วยครับต้องหมดต้องของตัวเองหมดเลยนอกจากให้ลงพิมพ์เขาไปพิมพ์เลย It's easy to make the sale because it's short and it hits the interest of people like to listen to ghost story at least Thai people ย้ายลงพิมพ์ไปเรื่อยอยู่ไปเช่าบ้านอยู่ใกล้ลงพิมพ์ไหนก็ไปอยู่ใกล้ๆลงพิมพ์นั้นก็ส่งลงพิมพ์นั้นso he always relocate related to the publisher he will move his house next to the publisher to be easier to ส่งต้นฉบับใช่ไหมคะส่งต้นฉบับง่ายก็ไปเรื่อย it's easy for him to deliver the original work to the publisher and แล้วสมัยนั้นคือส่งไปมันเป็นลิขสิทธิ์เขาลิขสิทธิ์สำนักพิมพ์ใช่ไหมคะครับเขาจะไปทำอะไรก็เรื่องของเขาเราได้เงินก็ so at that time the license belongs to the publisher only not belongs to the artist เขามาพิมพ์เมื่อ20 ปีที่แล้วก็มาพิมพ์ใหม่คนรุ่นใหม่อ่านเขาก็ไม่รู้เรื่องแต่เรื่องมันทันสมัยมาตั้งแต่ยุคนั้นก็อย่างนั้นเลยครับ
แบบนั้นเลย หมายถึงเรื่องป๋าบอกว่าเรื่องของป๋าทันสมัยมาตั้งแต่ยุค อย่า นั้ ง น อย่างสตาร์วอร์อย่าเข้าโรงอย่างเงี้ยเขาโฆษณาอยู่เกือบปีนะแต่ผมเขียนไปก่อนแล้ว ลักษณะแบบ อ๋อ It's just like when because he used to work as the poster painter so when the trend comes okay he do Star Wars he knows that movie gonna come next month he already wrote the comics about Star Wars so he made the sales before the movie เปาบุญจิ้นดังก็เอาเปาบุญจิ้นมาเขียนก่อนดูโทรทัศน์ทีเดียวก็เขาให้เขียนก็ต้องเขียนอีคิวซังมาก็ให้เขียนโดราเอมอนมาก็เขียนก่อนยังไม่ได้ดูเลย เขียนอีคิวสั่งด้วยเหรอ ครับ แล้วเขาไม่ว่าเราหรอว่าแบบเราเอาหนังที่ยังไม่เข้าหรืออะไรเอามา ไม่ว่าครับก็ สมัยก่อนยังไม่มีลิขสิทธิ์ ครับ อ่า เพราะของลุงพี่จะบอกว่าเขียนได้ไหมถ้าเขียนไม่ได้ ให้คนอื่นเขียนบอกผมได้ครับอย่างเดียวก็เอามาเขียนเลย so actually the idea of ครับ the licensing is like there's no such idea of license before but the fact that he gave his original work to the publisher it's like they can do whatever they want and he has no copy for himself but he can also draw Star Wars in advance he also draw Doraemon in advance and they cannot do anything with him as well มันพอหนักๆเขาก็จินตนาการล้วนๆไม่ต้องมีต้นแบบไม่ต้องมีแบบอะไรเลยคิดในหัวออกมาเขียนได้เลย so after that after ครับผีจะเอาโหดแค่ไหนก็ได้ก็อยู่ใน after หัว his หมดเลย experience he just flow by himself the scariest ghost scariest monster พอหนักเข้าเขาก็เขาสร้างหนังผีนั่งตื่นเต้นอะไรอย่าง15 ค่ำเดือน 11เขาก็ให้ผมไปเขียนเขาเรียกอะไรสุติบัตรครับก็ได้เขียน15 ค่ำเดือน 11หลังจากนั้นก็กลับมาตูเขียนการ์ตูนมันก็แปลเป็นเล่ม5 บาทไปแล้วพอ5 บาทไปสักพักหนึ่งมือถือมาหมดยุคเลยโรงพิมพ์ปิดกันแล้วนี่แล้วหน้าหมดเลยไปส่งที่ไหนไม่ได้นั่งหงอยเลยนักเขียนการ์ตูน so by working with the cinema poster the movie poster and the horror comic books hit the 5 baht time and then after that the online hit the society so that he kind of like cannot make the sales anymore because the publisher closed down and he also don't use social media he doesn't know how to put his work online so he just has his pause time for 2 years หมดงานอยู่2 ปีผมเอางานกระดาษเอามาปั้นไปไว้มาเช่เนี่ยเขาเรียกกันปั้นกระดาษเรียกนะเรียกไม่ถูกเลยครับปั้นนี่สุดท้ายก็ไปเอ็กมาดึงขึ้นเหมือนไปเก็บของเก่ามาบูรณะใหม่ผมก็เลยมาเขียนตรงนี้ during the time that he has no job at all like no drawing job at all then he start to learn new skill which is the paper mache sculpture ครับก็เลยกลายเป็น2 อย่าง sculpture his own characters the like the characters from the hill the ghost the monster and then this man by X discovered that oh this guy this legend didn't work on his job anymore and he worked as the art and toy collector so that they partner เหมือนเก็บของเก่ามาบูรณะใหม่มาปัดฝุ่นเอามาลุยต่อมาเขียนภาพประกอบบ้างมาเขียนอย่างเงี้ยก็อยู่ได้มาจนทุกวันนี้ the art collector by X encouraged Patot to come back to make his comeback to write the new story to make the illustration to make the commission from people just like he hired him to do the commission for himself making the new comic with his face as one of the character on แต่ถ้ามารวมแล้วผมเขียนการ์ตูนมาประมาณ 3-4,000 เรื่องได้ครับเฉพาะอยู่ที่ไปเองนี่ก็เป็นพันเรื่องอยู่ครับ so in total from the beginning until now he make around 3,000 to 4,000 storiesเฉพาะเรื่องละบาทนี่ก็ไม่ต่ำกว่า 2,000 พวกมาเขาขึ้นจากบาทนึงเขาชาร์จขึ้นมาเป็น5ซื้อง่ายขายคล่องป๋าแจกเลยค่ะป๋าแจกให้เขาดูเลยเป็นวรรณกรรมชั้นต่ำที่เขาไม่ใช่หมายถึงว่าให้เขาดูให้เขาคืนมาพ่อค้าแม่ค้าคนรอป้ายรถเมล์คนรอรถเมล์ที่แกว่าให้เขาต้องเลือกจากนักเขียนเป็น10 คนนะเขาเลือกเอาอะไรเช่นนี้หวานเกินไปก็ไม่เอานั่นเกินไปก็so this is how it looks like back then it's just like a small pocket book that it's just like a comic in the newspaper you read it and you leave it on the table new people can come and read
ก็ยังเขียนอยู่ก็ปัจจุบันนี้ก็ยังเขียนอยู่ก็เลยกลายเป็นเขียนการ์ตูนมา45ปีเพราะว่าผมต้องนับอายุลูกชาย45ก็แสดงว่าปัจจุบันก็มาเขียนใหม่เป็นแนวแบบนี้ค่ะ so this is the new version of your book a little bit longer story with the idea the story given by him and he makes the จอมกถาดิผมแต่งเองพออันปุ๊บเดี๋ยวทางพอ2หลังมานี่ไปเองคนแต่งให้ผมก็เขียนภาพจินตนาการภาพอะไรเข้าไปให้มันเป็น2เล่ม3เล่มด้านหลังมีโฆษณาไหม Normally on the back will be like advertising and in front sometimes most of the time the people who wrote inside will not be the one who make the cover but he made his own cover as well เป็นการ์ตูนเรื่องใหม่นะคะเลยกลายเป็นคนที่เขียน on sale ใช่ไหมคะเท่าไหร่คะเล่มนี้อะไรนะ How much คะ100 each How many volume you have มีกี่เล่มแล้วผมจบม.แค่ม.3 พูดภาษาอังกฤษไม่เป็นตอนหนึ่งเล่มจะมี10 ตอนนี่เรามี2เล่ม160 หน้าตอนนี้มี2เล่ม2เล่มของภาคนี้ภาคกำเนิดตอนประธานรูปภาคกำเนิดกำลังทำตอนใหม่ล่าสุดก็คือเนี่ยคุณพลังไอ้หยอดที่มันทู่พลังเวทso right now they have three books of this story เพราะว่าคนอ่านหนังสือการ์ตูนสมัยก่อนเล่มละบาทก็ไม่ต้องคนเขียนก็ไม่ต้องภูมิปัญญาสูงมากก็แบบจบม.3 ที่ว่าหรูแล้ว He said you don't have to be so smart to make the one baht comic books because it's supposed to be something that easy to digest easy to understand โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปคำถามต่อไปกันนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ No, I just wanted to ask. So yeah, we are limited in time, but I wanted to ask maybe. I see kind of. It was not in purpose, but I see kind of like 3 generations of kind of artists. So maybe from one side. What generation? What they think. What generation you are? They just. Well, no, I mean not in terms of age, but in terms of comic making. Like it's. I think so. I just want to hear from one of them what they think or hope the future of comics, or what do they expect, and so yeah, from like one person from each group, I guess. คุณบริสบอกว่าตอนนี้เหมือนกับมันเป็น3 generation แล้วว่าเป็นรุ่นแรกรุ่นกลางรุ่นใหม่ขอ1 คนจากแต่ละรุ่นช่วยให้ความเห็นหน่อยว่าตอนนี้เห็นทิศทางการ์ตูนไปเป็นแบบไหนนะคะตัวแทนรุ่นค่ะตัวแทนรุ่นก็คือเหมือนเรารู้สึกว่าแบบว่าพออาจจะเหมือนเราเองก็โตกับการอ่านแบบว่าคอมิกของพี่ๆเขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็พอโตขึ้นเหมือนเราก็รู้สึกว่าเหมือนตอนนี้ที่เราทำอยู่อะไรเงี้ยมันแบบไม่ได้เป็นอาจจะไม่ได้แมสเท่าตอนรุ่นพี่เขาแล้วเพราะว่าอาจจะด้วยความที่เราแบบเพิ่งเริ่มแล้วมันก็ฐานยังเล็กอยู่อะไรเงี้ยอาทิตย์ส่วนใหญ่ที่เราเอามาทำในงานของสำนักพิมพ์เราหรือว่าอะไรเงี้ยก็คือรวมคนที่เป็นแบบว่าเพิ่งเริ่มมาแล้วก็มันนิชมากๆเลยค่ะแล้วก็เราแค่อยากสำหรับเราว่าคอมิกเรามันเป็นอะไรที่แบบไม่ต้องถึงคนแมสก็ได้แต่ว่าเราทำให้มันนิชมากๆแล้วก็พูดเรื่องที่มันนิชมากๆแล้วก็เพอร์ซันอลมากๆอะไรเงี้ยเราขายให้คนกลุ่มเล็กๆเราให้เขามองเหตุผลที่เราเลือกเป็นอาร์ตบุ๊กด้วยเพราะว่าเราอยากให้เขาแบบมองมันเป็นอาร์ติสต์ไปเลยมากกว่าที่จะเป็นแค่แบบว่าคอมิกที่อ่านแล้วจบไปอะไรเงี้ยคือสำหรับเราอ่ะเหมือนแบบตอนนี้เราโอเปเรตจากการที่แบบว่าทำมาเป็นเหมือนอะไรอ่ะแบบว่าไดอารี่ส่วนตัวหรือว่าเป็นแบบเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ยมากกว่าแล้วก็เรามองว่าแบบต่างประเทศมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเราก็เลยอยากที่จะทำบ้างอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยไม่ได้แบบว่าคอนเซิร์นว่ามันจะต้องไปถึงออเดียนซ์ที่กว้างแต่ว่าตอนนี้เราก็มองว่าเราก็ดีใจนะเพราะว่าตอนนี้มันก็มีกลุ่มคนที่แบบมาสนใจอะไรนิชของเราเหมือนกันอะไรประมาณนี้ค่ะคิดว่าในอนาคตก็น่าจะประมาณค่ะน้ำใสแปลได้ไหมคะ Okay. So like for us, like because she is starting her press, like publishing press
right now, and so she like, so I'm gonna use like a we because like we kind of work together, and I believe we share like kind of the same vision. Like we don't really believe that we have to reach like the mass audience like before, because we grew up reading like you guys' works, and like it's different now, and we believe in the power of telling like small story, personal story. It's kind of like things that taken from our life, and it can be very specific to some people, and that kind of like already brings us joy in the making. Yeah. Anything else? Yeah. I also feel like in our generation, we kind of like talk more about ourselves and also explore ourselves through comic. And also we don't really mind about the mainstream thing, but we try to make something that we really believe in. Yeah, and I mean, some of them, they are working in the mainstream media, but they also try to express themselves via comic. Yeah, and I think also in the forms, like that's like kind of the content, and also the forms, because we are, all three of us, we are kind of illustrator, and we have like super like different bodies of work, but like we do believe in the power of storytelling, but it doesn't subscribe to like strictly like the manga form or like the stripes, it kind of like it's really like versatile, yeah, and flexible. Yes. So that's from us. Thank you. Next generation please คนรุ่นใหม่จะเน้นการสำรวจตัวเอง Yeah, why don't you answer this question? Well, no, the idea I have is that because I don't have experience in comics in Thailand, so in a way maybe it's good because I come in like a childlike wonder or like naive like innocence, right? So maybe I don't know what's impossible, so I think maybe that's a good thing. So maybe I might do things by mistake that people were trying to do. So that's what I hope, and by making mistakes, I guess, even if, like, for example, the BKK in the art magazine that I created, like comics will be a big part of that. We will, of course, we will work with artists and promote them, review their work, and give, even with the artist's permission, sneak peeks in our magazine, and that's will be a big part of it. But yeah, it's just trying and failing, and hopefully we can fail together and learn from each other. And I think, and yeah, and I think that's the like when I watched the documentary with Kuntal, like it's very emotional because it's like dedicating your life to like drawing stories and being passionate is, I don't know, I'm a very romantic guy, so it's very romantic to do comics when everyone is trying to make money, and comics don't make money, but that's okay. As long as you're happy and do what you love, I think that's the most important thing. So yeah.เขาบอกว่าเขาไม่ได้รู้เรื่องวงการการ์ตูนในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเขาเหมือนกับยังเป็นเด็กอยู่แล้วก็ลองผิดลองถูกก็มาลองด้วยกันแล้วกันว่ามันจะพลาดไปพร้อมกันหรือมันจะสำเร็จไปด้วยกันแล้วตอนที่เขาดูวิดีโอของปาโต๊ดน่ะเขาบอกว่ามันอารมณ์มันเยอะมากเหมือนกับแบบเราให้ทั้งชีวิตกับการทำสิ่งนี้เลยเหรอซึ่งพอมาดูในยุคพวกเรามันต้องมีเงินน่ะมันต้องหาเงินแต่ป่าคือแบบกูไม่แคร์กูจะวาดกูจะทำแค่สิ่งนี้ของกูอะไรเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าแบบมันเป็นแรงบันดาลใจให้เขาทำให้มันหนักขึ้นอีกเพื่อที่จะให้มันถึงจุดที่แบบที่มันอยู่ได้แล้วก็ตอบอะไรในใจด้วยคือด้วยใจรักเนี่ยถึงกับทำงานลงพิมพ์มาก่อนเงินเดือนก็เยอะมีแทนที่จะไปดังไปเขียนการ์ตูนการเมืองเลยผมออกเขียนการ์ตูนเรื่องระบาดจุดมุ่งหมายผมอยากเขียนการ์ตูน He said actually working in the publisher that he wrote only the text paid a lot. He got high salary, but he just like quit and make 1 baht comic, 1 baht comic means you make the whole story. It's so only 1 baht.
per book โอเคครับถ้าของผมก็คือผมมองว่าเทรนด์ของคนที่อยากเป็นนักเขียนการ์ตูนในประเทศไทยเด็กๆตอนเนี้ยอยากจะไปในแนวทางนักเขียนเว็บตูนมากกว่าเพราะว่ามันดูเท่มันมีเทมเกาหลีเข้ามาเกี่ยวด้วยแล้วมันก็ดูเท่ดูเป็นอาชีพได้ดูแบบมีการต่อยอดทำเป็นซีรีส์อะไรเงี้ยอย่างที่เกาหลีเขาทำอ่ะแต่ในไทยอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเด็กๆอ่ะไม่ค่อยอยากจะมาเป็นนักเขียนการ์ตูนพ็อกเก็ตบุ๊กกันแล้วคือของผมมันจะอยู่ในพาร์ทของพ็อกเก็ตบุ๊กที่ก็จะไม่เชิงว่าจะไปแข่งกับการ์ตูนญี่ปุ่นแต่มันจะเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กการ์ตูนไทยครับเขียนการ์ตูนเว็บตูนนี่คือแบบชาตินี้ไม่มีวันจบอะไรอย่างนี้ป่ะเขียนไปเรื่อยๆก็เป็นซีรีส์ที่มีความยาวแบบเกือบเป็น100 ตอนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะต่างแล้วก็การวิธีอ่านมันก็จะต่างกับในพ็อกเก็ตบุ๊กอยู่แล้วครับส่วนครับ He said the new generation artists comic artists they want to focus on the online thing and there's one platform called webtoon.com which the way of reading also different because you slide it you not flip it like this and it's always the long story like 100 episode or something so people who do pocketbook style like him is very less ส่วน pocket book แบบสไตล์ที่ผมทำอ่ะมันก็จะไม่ได้ไปแข่งกับการ์ตูนญี่ปุ่นมันจะแพงกว่า 2-3 เท่าด้วยซ้ำครับแต่ว่าเราจะออกแนวแบบเหมือนนักร้องศิลปินอ่ะที่เขาออกแผ่นมาไม่ได้เพื่อให้คนเอาแผ่นไปฟังแต่ว่าออกมาเพื่อให้สะสมเป็นการ collect มากกว่าso his purpose of making the pocket book the pocket comic books is even it's more expensive but the purpose is not to only read and let go but to collect to it's just like you have the vinyl you're not going to listen to the vinyl every time but you feel proud to have the vinyl at home มันจะมีความรู้สึกทำให้อยากสะสมมากขึ้นฉะนั้นรูปแบบรูปเล่มต่างๆมันก็จะทำให้มันต้องทำให้มันดูแพงขึ้นไม่ใช่การอ่านแล้วก็ทิ้งอะไรเงี้ยครับมันก็จะไม่ใช่แบบนั้นสำหรับพาร์ทของ compared to manga is more expensive like 2 to 3 times more expensive than the manga books but the form of the books is beautiful it's worth collecting ก็คืออย่างแบบแต่ก่อนที่หนังสือการ์ตูนเราจะเห็นว่าเขาใช้กระดาษปรูฟใช่ไหมครับแล้วพออ่านเป็นนานๆมันก็จะเหลืองแล้วมันก็จะเก่าง่ายเดี๋ยวนี้ก็คือเขาก็จะมีการเลือกกระดาษที่แพงขึ้นเก็บได้นานขึ้นเพื่อให้เหมาะกับการสะสมso yeah the quality of printing the quality of paper is gonna stay it's not gonna be out of the quality that soon เก็บได้นานสักกี่ปีหนังสือของก็ถ้าเก็บดีๆก็เป็น10 ปีได้นะครับ yeah more than 10 years upper that it won't change เดี๋ยวผมขอเสริมนิดนึง ค่ะผมรู้สึกว่าผมว่านักเขียนการ์ตูนบ้านเรามันต้องบาลานซ์นะฮะคือมันไม่เคยมียุคที่รุ่งเรืองแบบจริงจังนะมันเคยไอ้ช่วง80นี่นับเป็นรุ่งเรืองแบบจริงจังไอ้ช่วงดีๆที่ผมเคยผ่านมามันก็แป๊บเดียวมันเรียกว่าไม่นานอย่างเงี้ยแต่ผมรู้สึกมองว่าผมว่านักเขียนการ์ตูนมันมีข้อได้เปรียบบางอย่างนะว่ามันสามารถไปแจมมันมีความป๊อปอยู่ในงานนะฮะมันสามารถสื่อสารด้วยการวาดกันเพราะฉะนั้นงานในช่วงที่มันไม่มีอะไรผมก็จะทำเป็นพวกภาพประกอบทำเป็นอะไรเงี้ยหรือตอนนี้พอมันมี NFT ก็ไปทำ NFT อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าแต่ถ้านักเขียนการ์ตูนจริงๆผมว่าคือผ่านความที่มันย่ำแย่มาอย่างเงี้ยแต่ว่าเพื่อนที่เป็นนักเขียนการ์ตูนด้วยกันเนี่ยก็ยังรอโอกาสที่แบบว่ามันจะได้เขียนอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบว่าไม่ดีเราแพ้ดีกว่าเราไปทำเหมือนกับว่ามันแค่รอไปทำอย่างอื่นเพื่อประคองตัวทำอย่างอื่นเพื่อให้ตัวเองพัฒนาทักษะอะไรเงี้ยเพราะงั้นผมคิดว่ามัน
ถ้ามันเขียนเป็นแล้วมันไม่ค่อยอยากเลิกเขียนนะครับเดี๋ยวมันจะรอเวลาไปว่ามันจะกลายเป็นอะไรอย่างนี้มากกว่าเพราะฉะนั้นผมว่าก็ไม่รู้หรอกว่าข้างหน้ามันจะเป็นยังไงเพราะว่ารูปแบบการอ่านมันจะเปลี่ยนไปอีกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เพราะผมมันยังไม่นิ่งอะฮะแต่ว่าคนที่ทำงานด้านนี้ผมว่ามันเหมือนกับไม่มีใครบอกให้เลิกได้นอกจากตัวเองเหมือนเป็นผู้ถูกเลือกคุณคือผู้ถูกเลือกไม่รู้ฮะเพราะว่าคุณวาดเป็นแล้วคุณจะไม่สามารถเลิกได้เพราะว่าเพื่อนผมมันบางคนก็ลำบากมันก็ไม่ได้สบายมันแต่ก็แค่รอโอกาสว่าเมื่อไหร่จะได้เขียนเป็นเรื่องเป็นราวอีกso he said the thing about being a comic book artist is like once you know how to draw you will never want to quit but you will wait until the time that you can rise up again so for example this is not the peak time of comics but it was peak before so he just wait years by years month by month like okay the time that I can rise up will just rise and if the life brings you down he will just do whatever else and waiting for the time to rise up again so it's just like he said he doesn't choose this someone or something up in the air choose him to never quit this thing just to bring this back around full circle right it is a round table a round chair discussion I guess but it is an art form and it's storytelling and storytelling goes on people read people like art and how we consume it changes over time I'm not really concerned that the art will go away we used to read stories on scrolls then we read them in pamphlets and then we read them in books now we read them on screens and comics will continue the art form will continue the medium through which we consume it will evolve but there will always be the marriage of visual and literary storytelling it will continue because look our next panel is how to draw a comic book page right and the next generation coming is right there right they're still interested so there's not this doom and gloom about it it will always be with us just as hieroglyphics were with us before but the medium just changes in how we do it and so I do think like and as we say things of quality when digital publishing came by there was this big worry like what is going to happen to books what will happen to print but the good news is that disposable print goes away that stuff that you will throw away anyway we won't kill trees for that but people will always want collectible books beautiful books things that speak to them and have meaning to them right so I mean I will always have some sort of hope for that the art form survives in what form we don't know there's no way for us to know anyway right and that's basically what I have to say about it really was it ต้องบอกว่ารูปแบบมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละแต่ว่าวิธีการสื่อสารมันจะเหมือนเดิมคือการแต่งงานระหว่างเรื่องราวกับรูปภาพซึ่งมันจะมีแค่คนที่ทำคอมิกเท่านั้นแหละถึงจะทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าไอสื่อสิ่งพิมพ์ที่ทำมาแบบสำหรับอ่านเสร็จแล้วโยนมันจะไม่มีละมันจะมีแต่สื่อสิ่งพิมพ์ที่ทำมาดีๆให้คนเก็บคุณภาพที่จับทีไรก็ปรับปลื้มสวยงามเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเรื่องของสื่อเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เปลี่ยนตลอดเวลาแต่เรื่องของสกิลเรื่องวิธีการสื่อสารมันยังเหมือนเดิมค่ะที่เราของแข็งนิดShould we end it here? Yeah. For anyone would like to ask something or add on something มีใครอยากจะเสริมอะไรหรือถามคำถามไหมคะกับศิลปินได้โดยตรงเลยนะคะถ้าสมมติว่าต้องมีใครมันจะมีคนมาในผลงานแบบเมื่อก่อนเนี่ยพวกศิลปินบางเขาจะชื่นชมนะเพื่อแอบดีใจบอกว่าลายเส้นเหมือนกับตัวยังไงมันเหมือนว่า
เราได้อิทธิพลมาจากศิลปินคนนั้นขึ้นมาแล้วสร้างงานของตนเองขึ้นแล้ว เจ้าของงานนะก็รู้สึกว่าอย่างน้อยการ์ตูนไทยก็ยังอยู่ไม่เคยจะมีอารมณ์แบบนี้เปล่ายังไม่ค่อยเข้าใจคำถามคือว่าเรานึกไม่ออกขอโทษด้วย he said everyone seems to copy someone's work and develop to be his own style and หมายถึงถ้ามีสมมติว่าถ้าตัวผมเนี่ยสร้างผลงานขึ้นมาแล้วอิทธิพลจากลายเส้นหรือวิธีการเล่าเนี่ยได้อิทธิพลมาจากศิลปินใดศิลปินหนึ่งเนี่ยผมแล้วศิลปินพวกนั้นเขาจะรู้สึกยังไงผมยังไม่รู้ได้he wants to know the feeling of someone who's the role model of the other artist like this new artist draw like what I draw or tell the story in the style that I tell how would it feel if anyone used to be the role model of the new artist or maybe you คืออันนี้ผมคิดว่าต้องถามว่าแบบเราอยากจะเป็นโทริยาม่าอากิระเบอร์2หรือเปล่าอย่างเงี้ยหรือเราอยากจะเป็นโทชิฮิโร่โทงาชินักเขียนฮันเตอร์คนที่2หรือเปล่าหรือเราอยากจะเป็นเราแค่เป็นคนหนึ่งเดียวอ่ะเขาอยากรู้ความรู้สึกของคนที่เป็นต้นแบบให้คนอื่นว่ามันรู้สึกยังไงป๋ามีใครเคยวาดตามป๋าไหมตอบผิดใช่ไหมแล้วป๋ารู้สึกยังไงเวลาเห็นงานของคนที่เป็นศิลปินรุ่นใหม่แล้วแบบเฮ้ยได้อิทธิพลมาจากเราขอให้หน่อยก็พอมีอยู่เพราะว่าผมเขียนมานานบางคนก็ดูของผมมาเป็น10 ปีอย่างนี้ก็มาเขียนไปเรื่อยๆบางทีก็ใกล้เคียงก็มีแทบจำไม่ได้เลยก็มีครับแล้วป๋ารู้สึกยังไงความรู้สึกเวลาเราเห็นงานเขาก็ปลื้มอยู่ว่ามีคนตามลายเส้นเราเพราะว่าเราเป็นคนอย่างนั้นแต่ว่าผมพื้นฐานผมมันอยู่กับโรงหนังอยู่กับอะไรอย่างเงี้ยมันมีอะไรตัวช่วยมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอยู่ทำงานโรงหนังมาก่อนเขียนป้ายโรงหนังดูหนังทุกเรื่องราวต่างๆพอมาเขียนการ์ตูนมันก็เลยลื่นไหลมาไปเรื่อยๆเลยครับทีนี้ไอ้คนตามมาก็จะให้แต่งเรื่องเหมือนผมไม่ได้ครับก็คนละอย่างครับผมต้องแต่งเรื่องได้ด้วยเขียนเรื่องเขียนภาพเปิกอะไรอย่างเงี้ยได้ครบหมดบางคนไม่ครบบางคนเขียนภาพสวยแต่งเรื่องไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็อีกอย่างครับ so because I asked him as he's the one who worked in this industry the longest in this panel so he said when he sees someone's work that got the influence by him he feels good but no one will ever make the exactly same style as another one because it depends on your background he has the background with the storytelling and movies so that the way he tells the story will be different and another person who draw like him cannot tell the story like him so yeah it really depends on the life background but it's positive he feels good แต่งเรื่องนี่มันต้องไปเรื่อยนะไม่มีซ้ำเก่าจะไม่มีวนมาเก่าไปเรื่อยไปจากผีไปตื่นเต้นไปนิยายวิทยาศาสตร์นิยายล้างโลกผมเขียนมันเป็นร้อยๆแล้วโลกก็ยังอยู่เหมือนเดิมอยู่เลยก็ยังไม่ล้างโลกพวกมีกิจกรรมต่อค่ะขอแชร์อันนี้ในมุมมองของอยากให้ช่วยสนับสนุนนะฮะค่ะผมเป็นนักสะสมนะครับสะสมก็ประมาณ20 กว่าปีแล้วเก็บของสะสมมาเยอะนะครับแต่ว่ามีโอกาสไปเจอนักสะสมก็คือพี่โต๊ดเนี่ยเนื่องจากเราชื่นชอบในหนังสือการ์ตูนที่แกว่ามาตั้งนานแล้วก็เลยมีโอกาสมาเจอในมุมมองผมเพราะว่านักเขียนรุ่นเก่าหรือนักเขียนบางท่านเนี่ยอาจจะไม่สามารถช่วยตัวเองในเรื่องของการมองตลาดประชาสัมพันธ์อื่นได้ถ้ามีคนช่วยโปรโมทหรือมีผู้สนับสนุนเบื้องหลังจะช่วยได้เยอะยกตัวอย่างเช่นอย่างพี่โต๊ดเนี่ยแกไม่เข้าใจโซเชียลแกทำไม่เป็นนะครับแต่ว่าพอเราเข้ามาจับแล้วมาคุยเนี่ยเราจะหาช่องทางช่วยแกได้อีกเยอะเลยไม่งั้นก็ลงพิมพ์หายไปไม่มีงานพวกนี้ก็จะตกงานไม่มีเลยนะครับเราต้องหาทางช่วยสนับสนุนเพราะถือว่ามันก็คือศิลปินเราจะไม่เหมือนต่างชาติซึ่งเขามีคนช่วยทำทั้งหมดแต่ศิลปินคนไทยจะทำทั้งหมดต้องเป็นวาดรูปเองเขียนเรื่องเองแต่งเรื่องเองเอาต้นฉบับไปส่งแล้วเขาต้องวาดถ้าเขาไม่วาดเขาก็จะไม่มีรายได้เข้ามาอันนั้นก็เขาจะถูกยังไงก็ต้องทำเพราะว่ามันเป็นรายได้ของเขานะฮะไปก่อนไหม
Okay, so this guy is the art collector who works together with the artist, and he said, in the comic industry in out of Thailand, maybe they have the team to make the story, the team to draw, the artist who can draw, and another team who will help finishing, like doing the black ink or color or the scenery. But Thai artists, you have to do everything by yourself. It's like one-stop service. But the thing that we don't have, at least in his generation, didn't have is how to hit the market, how to promote. He doesn't use social media. He doesn't know how to reach the audience in nowadays. So this art collector by X, he used Facebook a lot. He always go in the convention in the market. So this is how they work together and promote. So ฝากอะไรไว้สุดท้ายสำหรับคนจัดงานพอผมเข้ามาดูเนี่ยผมรู้ว่ามันมีช่องทางที่จะไปได้อีกเยอะอย่างสมมติอย่างคนรุ่นเก่าก็ยังมีที่เขายังชื่นชอบอยู่ก็มีแต่มันก็คือกลุ่มน้อยนะครับแต่ถ้าเราไปทำขยายผลอย่างอื่นเช่นเอาไปทำเป็นภาพอย่างอื่นเนี่ยอย่าไปคอลแลบอย่างมันจะมีบางอันเข้ามาคอมแลบขอเอารูปไปทำกระเป๋าทำอาร์ตต่างๆพวกนี้มันก็ยังสามารถไปได้อีกหรืออย่างผมเอามาทำเป็นอย่างอื่นอย่างเงี้ยอย่างเรื่องขยายผลเอาจากรูปภาพที่มีเรามาทำเป็นพวกกระเป๋าซิพวกเนี้ยมันก็ได้อีกรุ่นหนึ่งกลายเป็นว่ารุ่นเด็กรุ่นถัดมาเนี่ยมันเสพง่ายขึ้นเพราะไอ้หนังสือมันไม่มีอ่านละแต่เขาอาจจะเสพจากภาพไปเป็นอย่างอื่นได้ไปเป็นกระเป๋าไปเป็นอย่างอื่นไปเป็นอย่างอื่นได้มันได้อีกเยอะนั้นถ้าเราเข้ามาช่วยสนับสนุนหรือหาช่องทางเขาเนี่ยมันจะไปได้อีกเยอะเลยอย่าง NFT อย่างเงี้ยมันก็มีหลายคนเข้ามาเราก็เริ่มทำปัจจุบันทำ NFT ด้วยใช่ไหมทำด้วยขายไป2 ภาพแล้วเป็นไงแต่ว่าคนที่ได้กลับมาคือศิลปิน NFT มันดีคือมันจะมีผลตอบแทนกลับมาที่ศิลปินด้วยซึ่งสมัยก่อนเวลาส่งลงพิมพ์ศิลปินก็คือขายขาดไม่มีสิทธิ์ได้เลยปัจจุบันนี้ก็คือกำลังจะหาให้แกนอกจากจะได้จากรายได้จากการวาดภาพแล้วเนี่ยตอนนี้กำลังจะหาให้แกได้จากรายเดือนด้วยก็คือมันก็จะมีพวกเว็บคอนเทนต์เว็บตูนพวกเนี้ยเอาผลงานของแกไปลงซึ่งบอกก็ได้แต่ว่าคุณจะเอาผลงานทั้งหมดแบ่งเปอร์เซ็นต์มากี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ให้เข้ารายเดือนของแกทุกเดือนมันก็จะเป็นช่องทางคือมันต้องหาคนเพื่อไปช่วยดูตรงนี้เพราะไม่งั้นด้วยตัวแกเองแกยังจะทำตรงนี้ไม่ได้มันยังมีหลายช่องทางอย่างสมมติการวาดภาพเนี่ยถ้าวาดอย่างเดียวคนไม่สนใจตอนนี้ก็คือเริ่มทำเป็นแบบว่าวาดหน้าปกแล้วก็คนเขาสนใจอยากเขาเล่นเป็นพระเอกเขาก็จะส่งรูปมาให้เราว่าขอไปเป็นพระเอกอยู่ในเรื่องได้ไหมอย่างเงี้ยแล้วก็วาดสไตล์นี้นะแต่ว่ามีหน้าเขาอยู่พระเอกเขาก็จะไปใส่กรอบเป็นที่ระลึกเหมือนตัวเขาเองไปอยู่ในส่วนร่วมอย่างเงี้ยนะนี่คือการหาทางขยายผลไปทางอื่นSo he's talking about the thing that the new generation already doing right now, which is like not only stick with the artwork, but make the artwork sellable, make the products out of the characters, and reach the social media, which is the new thing for him. So he's the one who help up. But I think so now you make yourself available to get support because in the past he doesn't know how to let people support him. So his point is like support local artists, and local artists will try to make himself be available to get the support as well. นะคะถ้าสามารถมีหน่วยงานทางรัฐบาลเลยมาช่วยได้จะยิ่งดีใหญ่เพราะตอนนี้ก็คือคนที่ช่วยก็จะเป็นคนทำได้ส่วนตัว It would be nice to have the government support as well, but we don't have any government person in here. So if anyone know if one of you guys know anyone, just pass this message to the government sector นะคะ At least จุฬาลงกรณ์ขอบคุณค่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตปิดเซสชั่นโต๊ะกลมนะคะ